Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 52 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo Hanay sa Ududri City UFM, Bombo Radio Iloilo, ang flagship station sa the number 1 and most trusted radio network kinakanta ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sa Lunes, Pebrero 26, tuig 2024. Sa gihapon inimula ganimo ang Kurman, Bombo Chama Blanco Hover kagkaron sa madalakuan kag mga nagapauna nga mga balita. Masobra na 10 ka milyon nga balor sang illegal nga droga na recover sang PRO6 sa sulod sang napulo kadlaw. Collaboration sa iban pang law enforcement agency masapasang karon. Sa piyak kabahin, 70 ka mga pulis personnel nga deploy sa palabuton sini nga Parao Regatta Festival 2024. Syudad sang Iloilo aminado nga apektado sang El Nino natungdan may ginadihon na nga mga lihok. Kag mga senior citizen ginkalipay ang 1 million pesos sa sining ginaaprubahan nga layi may kantanan sa paghatag sang ayuda or financial support sa mga kauturan nato ng mga senior citizen nga makalabot 80 anyos, 90 anyos kag isa kagatos katuig. O ni madalakuan mga balita, issues kag impormasyon may sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. Sa mga nagapauna mga mainit naman nga balita nasyonal, pasiplatan naton sa aton sinikaron nga pagpangalagad driman sa palatuntunan na Bombo Hanay sa Udo. 500 pesos sa discount sa grocery sa senior kag person with disability posible, no? Amo ni karon ang isa sa mga ginalantaw man na banwa nga mga kayuhan kag bulig sa mga utod naton nga senior citizen kag person with disability. Ginapadasig karon ni House Speaker Ferdinand Martin Romualdez mga biyan ang 500 pesos discount sa mga senior citizen kag mga person with disability sa mga grocery store kag supermarket. Ini matapos nga mag-file sang hagna si Ways and Means Chairman Bicol Representative Joey Salceda nga himuon nga 125 pesos kada semana o kon 500 pesos kada bulan ang discount sa sektor sang senior citizen kag subong man sang person with disability. Ginapahayag diri karon sa subong yara sa 65 pesos kada semana ang discount sa mga senior kag person with disability ukon 260 isa-isa ka bulan sa pagbakal sini sa mga grocery items. Dugang pa ni Speaker Romualdez nga sarangan ini nga himuon sa masunod nga bulan. Bangod nga mayara sa memorandum circular ang Department of Trade and Industry nga nagakinahanglan nga iparubon ang tanan sini iyang grocery or sang tanan sini nga grocery stores kag supermarkets ang ila sini nga mga balaklon. Ginapahayag naman ni DTI Assistant Secretary Amanda Nograles nga ginahitso na sa karon sa ining isa ka interagency committee ang circular nga magahatag sang katumaran sa sining ginahingyo sa House Leader nga 500 pesos sa discount kada bulan sa grocery items ng senior citizen kag PWD. Dugang pasang leader sang Kamara magluwas kuno sa 125 discount ginapalantaw man ni Congressman Joey Salceda kag kunano pa ang mahatag sini nga bulig sa mga seniors kag PWD nga gamay lamang ang kalabanan sini sa ila, magamay ang pensyon nga ginaabaton. It's high time nga balikan ang layi sa tuig 2010 nga nga ginpasar nga medyo obsolete na ining nasambitan karon iyang layi sa pila ka mga probisyon kag
nagadapat kuno nga pasantuon man sa panahon na karon. Di sa karon sa aton sini nga mga kabumbo, sino malang yang wala nagatig-ab, hindi iya nga nagatig-ab karon iya sa kay bangod nga busog siya, sa iya sini nga pinamakal, no? Nagatig-ab bangod man nga bisan way pa makakaon, nagatig-ab na sa kamahalon sang presyo sang mga nagapanguna nga balaklon. Timay kayuhan man ining nasambit sini karon niya nga 500 pesos per month nga discount para sa mga senior citizen kag person with disability naton sini iya nga mga kauturan kon matigayon ini dako igid ini nga bulig. Hilabi pa sa karon nga ti isang kahig isang tuka gid ang kalabanan sa mga Pinoy. Bisan hindi gani PWD, bisan hindi gani senior citizen, nagatig-ab sa kamahalon sang presyo sa mga nagapauna nga balaklon. Dugang nga mga balita kag impormasyon inyo bantayan sa baray nga pagpalayag sa mumuanay sa udto kag sa Bombo Network News. Ang cyberbullying among paggamit sang offensive kag masakit nga mga tinaga online na ukon pinaagi sa text. Ang bullying ang nagatuga sa kasubok kag depresyon sa biktima. Magluwas ni, magabatyag siya sang kaakig, pagkadula sang interes sa mga butang nga iya naluyagan kung ikaw ang ginbully. Una nga tika nga imo himuon, amo nga magpangayo sang bulig sa tawo nga imo masaligan. Paano ka bala makabulig nga mauntat na ang bullying? Simple lang, don't be a bully. Hindi mag-post online nga makahatag sang sakit sa balatyagon sa isa ka tawo. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatuga sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells, kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells, kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa ang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory, anti-aging antioxidant nga nagapanami isang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Help is available. Pinaagi sa pag-istorya, paghatag sang suporta, kag direkta nga bulig sa nagakinahanglan, mahimo mo gid nga mapunggan ang suicide kag makasalbar sang kabuhi. Santo sa World Health Organization, ang suicide ang fourth leading cause of death sa mga kabataan nagaedad 15 to 19 anyos. Kung ikaw o kung may kilala nga nagasuprer sa depresyon, mahimo nga mag-contact sa National Center for Mental Health Crisis Hotline sa numero 0966 351 Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Sa Radyo Bombo! Magandang tanghali, Pilipinas! Sa anumang oras sa buong mundo, narito na ang Bombo Network News Noontime Edition. Araw ngayon ng Lunes, Pebrero 26, taong 2024. Sa ulo ng ating mga balita, 76th millionaire natanggap na ang napanalunan sa 1-2 Panalo promo ng Bombo Radio Philippines. Ang China Coast Guard nagasagawa raw umano ng signal jamming sa tracking system ng mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Ayon yan sa Philippine Coast Guard. At si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. pinagtibay naman ang dalawang mahalagang batas ukol sa Tatak Pinoy Act at Centenarian Act na magbibigay ng dagdag na benepisyo para sa mga senior citizen. Mga senador, nagbabala na magkakaroon ng malaking gulo kung ipagpipilitan raw ng Kongreso ang pagsabina at pag-issue ng warrant laban kay Kibuloy. Ang Pilipinas gagamit na rin ng space technology para naman sa pag-monitor ng agricultural commodities dito sa ating bansa. Grupo naman ng mga magsasaka nakitaan ng pagbaba sa presyo ng idinideliver na bigas sa Metro Manila.
At antabay tayo mamaya, may mga update tayo dun sa isinagawang Himig Hataw Concert dyan sa The Cordilleras Pride na handog ng Bombo Radio at Star FM. At yan mga kabombo ay ating kukunan ng mga updates mamaya. At live nationwide via satellite. Dumako na tayo sa mga detalye ng ating mga balita. Inihayag ng Philippine Coast Guard na posibleng nagsasagawa umano ng signal jamming ang bansang China, partikular na ang kanilang Chinese Coast Guard sa tracking system ng mga barko ng Pilipinas sa bahagi ng West Philippine Sea. Ito ay sa kasagsagan ng mga kamakailang isinagawang operasyon ng Pilipinas sa naturang pinag-aagawang bahagi ng ating teritoryo at ng karagatan. Ayon nga kay Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, batay sa kanilang naging obserbasyon sa tuwing nagsasagawa sila ng rotational deployment para sa kanilang ahensya at ang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa Bajo de Masinloc Shoal, ay may mga pagkakataon niya na hindi nakakapag-transmit ng automatic identification signals ang kanilang ginagamit na barko. Kung kaya't sa kanilang pagtaya ay nagsasagawa ng signal jamming ang Chinese Coast Guard tuwing naglalabas ito ng statement na pinapalis umano nito ang mga barko ng Pilipinas sa naturang bahagi ng karagatan. Sa pamamagitan kasi anya ng signal jamming sa tracking system mismo ng mga barko ng Pilipinas, ay hindi nito magagawang pabulaanan kaagad ang naturang pahayag ng China sapagkat hindi matatrack ng kanilang mga kasamahan ang kanilang mga barko. Ang automatic identification signals ay ginagamit ng mga barko upang mag-transmit ng impormasyon hinggil sa kanilang kasalukuyang posisyon upang matukoy at malocate din sila ng iba pang mga barko. Habang trackable din ang mga ito ng ground stations at satellites, kaya naman bahagi ito ng kanilang monitoring na sinasabutahe umano ng panig ng China. Samantala, tinatayang aabot naman sa 41.2 billion pesos ang halaga ng pinsalang idinulot ng coastal communities o sa coastal communities ng tumagas na langis mula sa MT Princess Empress sa Oriental Mindoro. Sa ulat ng Center for Energy, Ecology and Development, nasa 40.1 billion pesos ang environmental damage na idinulot ng naturang oil spill, habang nasa 1.1 billion pesos naman ang socio-economic losses na naitala nito. Ang mga ito ay katumbas ng 800% na total cost na mas mataas kumpara sa una ng naging assessment ng pamahalaan hinggil sa nasabing insidente. Kung maalala mga kabombo at Star Nation, hindi lamang ang mga residente ng Mindoro ang naapektuhan ng oil spill, kundi maging ang iba pang mga kapaligiran na malapit doon sa komunidad na umaasa na rin sa mga resources ng Verde Island Passage para yan sa kanilang survival. Matatandaan din na may kargang 800,000 liters na industrial fuel oil nang lumubog ang MT Princess Empress sa bayan ng Nauhan noong Pebrero 28 na nakalipas na taon, na nagdulot naman ng malawakang oil spill na umabot pa sa iba't ibang mga baybayin ng mga probinsya sa paligid ng Verde Island Passage. Oras natin sa buong kapuluan, 5 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Sa mga karagdagan pa nating balita, pinagtibay na ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang dalawang mahalagang batas, at ito yung Tatak Pinoy Act at ang Centenarian Act na may layuning bigyan ng dagdag na benepisyo ang mga senior citizen. Ito'y matapos ka na lagdaan kanina, partikular na kaninang bandang umaga mga kabombo, at yan ay pinirmahan ng punong ehekutibo yung dalawang panukalang batas na yan. Kabilang sa nilagdaan nga ng Chief Executive ay ang Republic Act 11982 o Granting Benefits to Filipino Octogenarians and Nonagenarians. Ayon nga kay Presidential Communications Office Secretary Cheloy Garafil, layunin ng nasabing batas na iparamdam sa mga senior citizens ang suporta ng gobyerno sa kanilang sektor sa pamamagitan ng pagbibigay ng tulong pinansyal habang sila ay nabubuhay sa edad na 80 at 85 at 90.
mga kabombo. Maging ang 95 anyos ay may bukod din na benepisyong matatanggap. Nasa 10,000 pesos ang cash na assistance na matatanggap ng mga senior citizens batay sa nabanggit na edad. Pahayag nga ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ating pakinggan. Key sectors of society, but mandate measures that protect their rights and promote their development. To creative minds who boldly set out to transform their dreams into products that win markets and accolades, the Tatak Pinoy Act provides the impetus that will nurture innovative and inventive ideas. To our active 80-somethings and lively 90-somethings, the expanded Centenarians Act confers upon you the thanks of a grateful nation that you have made strong and stable through your labors. Bahagi yan ang naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. kasabay ng paglagda doon sa ilang mahalagang panukala na ngayon ay ganap ng naging batas. Ganap na rin mga kabombo na naisa katuparan bilang batas ang Tatak Pinoy Act o yung Republic Act 11981 na may layunin namang mapalakas sa industrialisasyon ng ating bansa. At ito nga ay sinabi ni Pangulong Marcos na sa ilalim nitong nasabing batas, higit pa ang magiging branding exercise na itataguyod naman kundi pa ang pagpapalakas din sa pamumuhunan sa mga produktong Pilipino na talagang may pagmamalaki na gawang Pinoy o trademark ng Pilipinas. Samantala, hindi na natuloy yung isa pang lalagdaan sana ng Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Ito yung panukala na Magna Carta para sa mga seafarers o Magna Carta for Seafarers Act. Ayon nga kay Secretary Cheloy Garapil, patuloy pa rin na isinasailalim sa masusing review ng Pangulo ang nasabing panukala at iniingatan na ito ay magkaroon ng butas kung sakali man na may katuparan bilang ganap na batas. Kaya naman ang pahayag pa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ating pakinggan. So I would like to congratulate the House and the Senate for the laws that we have enacted here today. It proves once again the tenet that bicameralism was designed to bring together the brilliance of two bodies through compromise. Again, congratulations to everyone. Maraming salamat. Mabuhay ang bawat Pilipino. Mabuhay ang bagong Pilipinas. Bahagi pa yan ang mga naging pahayag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. kasabay ng okasyon ng paglalagda doon sa ilang mga mahalagang panukalang batas na naipasa ng mababa at mataas na kapulungan ng Kongreso sa mga nakalipas na buwan. Ang iba ay naisakatuparan pa noong nakalipas na taon at ngayon ay ganap ng naging mga batas. Samantala, dagdagan pa natin ang mga pag-uulat mula sa ating mga kasamahan dahil ang senador raw nagbabala na magkakaroon ng malaking gulo kung ipagpipilitan ng Kongreso ang pagsabina at pag-issue ng warrant laban kay Pastor Apollo Kibuloy. Alamin natin ang mga detalye na yan mula kay Bombo JC Galvez. Nagbabala si Senador Robin Hood Padilla na magkakaroon ng malaking gulo kung ipagpipilitan ng Kongreso ang pagsabina at pag-i-issue ng warrant laban kay Kingdom of Jesus Christ leader Pastor Apollo Kibuloy. Ayon kay Padilla, mahalagang isaalang-alang ang milyong followers ng religious leader. Kailangan din niya ikonsidera ang karapatan din ni Kibuloy, lalo't inosente pa rin ng pastor hanggat hindi napatutunayang guilty ito sa mga aligasyon sa kanya. Nakikiusap si Padilla kay Senadora Risa Ontiveros na tapusin na ang investigasyon hinggil sa mga kaso ng pang-aabuso ni Kibuloy sa kanyang mga miyembro sa Kingdom of Jesus Christ. Ayon sa Senador, dapat matapos na ang pagdinig at irekomenda ang pagsasampa ng kaso kay Pastor sa korte para ang judicial na ang bahala rito. Naniniwala si Padilla na kung may kaso ay sa korte na ito dalhin dahil law and order na ang pinag-uusapan laban sa religious leader. Dapat po siguro dalhin na po ito sa korte. Tinitingnan natin ng parehong karapatan. May karapatan yung mga nag-aakusa, meron din karapatan yung inaakasuhan. Pag gumagawa tayo ng ganitong bagay, iniisip din natin lagi yung kapayapaan ng bansa natin. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo JC Galvez nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines Basta Radio. Bombo! Oras natin mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa buong kapuluan, 10 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali.
Inaasahan ng Philippine Health Insurance Corporation na magiging fully digitalized ang kanilang ahensya. Yan ay pagsapit ng taong 2026. Sa isang pahayag ay sinabi nga ng Philippine Health Insurance Corporation President and Chief Executive Officer na si Emmanuel Ledesma, kabilang daw ito sa mga agenda na kanilang binanggit kay Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Yan ay sa nakaraang pulong nila sa Palasyo ng Malacanang. Sinisikap rin umano ng kanilang panig ang digitalization punong ehekutibo yung kanilang ginagawang hakbang upang makamit ang digitalization ng tanggapan. Sinabi naman ni Jovita Aragon, Senior Vice President, Chief Information Officer ng Information Management Sector ng Philippine Health Insurance Corporation, na ang kanilang mga hakbang para sa digitalization ay gagawin nila by phase. Ibig sabihin ay magkakahiwalay na proyekto para maisakatuparan itong ganap. Nakatakda namang simulan ito sa darating na Marso ng taong kasalukuyan, kabilang na yung pagbili sa mga kinakailangang kagamitan o pasilidad. Sa sandaling ito ay matapos na, saka naman sila mamimili ng mga developer na siyang magsasaayos ng mga ito upang maipalaganap na at magamit na ng husto na kanilang mga miyembro pati na ng mismong tanggapan para sa pagproseso ng mga kinakailangan dokumento para sa Philippine Health Insurance Corporation. Samantala, abot naman sa 60 distressed overseas Filipino workers ang nakatanggap ng tulong pinansyal mula sa Department of Migrant Workers. Ito nga mga kababroadcaster nation ay sa ilalim pa rin ng Balik Pinas, Balik Hanap Buhay program ng naturang ahensya para sa mga kabayan nating overseas Filipino workers na piniling bumalik dito sa ating bansa. Ang pamahagi ng ayuda ay pinangunahan ni Department of Migrant Workers Officer in Charge Hans Leo Cacdac kasama si Assistant Secretary Venancio Legaspi. Nakatanggap naman ang mga ito ng tig 30,000 pesos mula sa Department of Migrant Workers. Namahagi rin ang Overseas Workers Welfare Administration ng 600,000 pesos. 10 sa mga beneficiaryo ay nakakuha ng 200,000 pesos na halaga ng medical assistance. Ito ay inaasahang makakatulong sa kanilang magpapagamot matapos nga na magkasakit habang nagtatrabaho sa ibang bansa. Sinabi pa ng naturang ahensya na ang inisyatibang ito ay bahagi ng bagong Pilipinas Servisyo Fair na direktiba naman ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa tuloy-tuloy pa nating pagbabalita, nakikipag-ugnayan na ang Civil Aviation Authority of the Philippines sa Hong Kong Civil Aviation Department. Yan ay para mabot ang direktiba mula sa Department of Transportation na pataasin pa yung bilang ng mga eroplano na gumagamit ng kanilang paliparan, partikular na ang Ninoy Aquino International Airport na pangunahing paliparan dito sa ating bansa. Kasama ni Civil Aviation Authority of the Philippines Director General Manuel Tamayo ang kanilang Deputy Director General for Administration. Yan ay para sa pakikipagpulong doon sa Hong Kong Air Traffic Control Officer. Ito'y upang talakayin naman ang mga pamamaraan para sa pagpapataas pa ng bilang at aktibidad ng paggalaw ng mga eroplano kada oras. Ayon nga sa Civil Aviation Authority of the Philippines, kasalukuyang nasa 40 hanggang 42 kada oras lamang ang paggalaw ng mga eroplano sa Ninoy Aquino International Airport. Gayunman, para ma-accommodate ang pagdoble ng kapasidad ng mga pasahero sa Ninoy Aquino International Airport, ay isasagawa rin ang concession agreement kasama na ang pribadong sektor. Matatandaan na isang grupo ng mga air traffic controllers kasama na ang delegasyon mula sa Department of Transportation ang bumisita doon sa pasilidad ng air traffic sa office sa Hong Kong Airport. Yan ay upang matutunan umano ang pamamaraan ng nasabing paliparan upang mai-apply naman dito sa ating bansa ang mga posibleng pagbabago. Layunin nito na kung mas maraming biyahe ang dumarating sa ating bansa ay mas lalakas din naman ang turismo na itinataguyod ng Pilipinas, ganun din ang pagdami ng mga bisita na mag-i-invest ng kanilang negosyo dito sa ating bansa.
Abangan mamaya mga kabombo, mga ka-Star Nation, ang iba pang mga balita hatid ng Bombo Radio Philippines, yung iba pang mga kaganapang tinutukan ng inyong mga himpilan ng Bombo Radio Philippines sa iba't ibang dako ng ating bansa mamaya sa ating pagpapatuloy. There's nothing like your go-to partner on the way to school, on the way to work, on the way to wherever. Dunkin' Coffee. Get it on the go. Hot, iced, or in a box to share. There's nothing like Dunkin' Coffee. Get it on the go. Sa pagpapatuloy ng ating balitaan, nakatakdang paimbestigahan ni Agri Party List Representative Wilbert Lee ang napaulat na paglipa na ng smuggled na sibuyas sa pang mga agricultural products online. Ito ay batay sa inihain na House Resolution number 1600 ng naturang mambabatas. Binigyang diin ni Lee na kailangan ng decisive na hakbang mula sa gobyerno upang maprotektahan ng mga consumer pati na ang mga magsasaka at mga mangingisda. Aniya may mga nagkarating anyang reklamo mula sa local farmers na nalulugi na sila dahil yan sa mababang farm gate price ng produkto at nangangamba silang hindi mabebenta ang kanilang ani dulot yan ng murang smuggled na sibuyas na ibinibenta naman online. Kinumpirma rin ng kongresista na may mga nagsumbong na nakabili online ngunit nang dumating sa kanila ay hindi naman maganda ang kalidad at ang iba naman ay nagbubulok na. Sa impormasyon mula sa Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG, malaki na ang nalulugi sa mga magsasaka dahil yan sa 28 pesos na kada kilo na farm gate price, samantalang ang production cost naman ay 30 pesos kada kilo. Ipinunto pa ni Lee na kailangang suriin ng pamahalaan ang banta sa kalusugan ng mga ibinibentang sibuyas online sa pag-asagawa yan ng mga test sa pakikipagtulungan ng Bureau of Plant Industry at gayon na rin ang panawagan ni Lee ang agarang pagpasa ng panukalang batas na mag-aamyenda naman sa Anti-Agricultural Smuggling Act of 2016 upang magpataw ng mas maigpit na parusa laban sa agricultural smugglers, hoarders, price manipulators, cartel at mga sangkot na opisyal na kawani ng pamahalaan. Sa dagdag pang balita, gagamit na ng mas makabagong teknolohiya ang pamahalaan. Yan ay para sa mas mabisang monitoring ng mga agricultural commodities dito sa ating bansa. Ito ay matapos na lumagdana ang Bureau of Agricultural and Fisheries Engineering at Philippine Space Agency ng isang kasunduan na may layuning mas pagtingin pa ang monitoring production at ganoon din yung transport ng mga goods mula sa mga magsasaka patungo naman sa mga mamimili gamit ang satellite data space technology applications. Target nga ng dalawang ahensya na magtulungan para naman sa proyekto nitong Farm to Market Road at Agricultural Commodity Geodatabase and Remote Sensing Application Phase 1 na kinabibilangan po ito ng pag-modernize ng data collection, data analysis at dissemination. Nilalayo ng proyektong ito na i-monitor ang farm-to-market roads sa pamamagitan ng remote sensing, kabilang na ang road type, yung accessibility, mapping at infrastructure planning na inaasahan naman mas magpapaigting pa doon sa market access na inilalabas at yung productivity at resilience ng agricultural system sa ating bansa. Samantala, kaugnay naman ito ay magsasagawa ng feasibility analysis, field survey at validation activities sa mga pilot areas. Ang tanggapan ng PhilSA o Philippine Space Agency ang siyang mangunguna para naman sa kaukulang pagdevelop pa ng methodology para sa near real-time na image at monitoring na ilalathala sa pamamagitan ng kanilang application na gagamitin.
Sa dagdag pa mga pagkabalita, muli namang binigyang diin ng Commission on Elections na mas pinadali na ang proseso ng pagbawi ng pirma para sa People's Initiative. Ayon sa poll body, optional lamang o kahit hindi na magpaliwanag para sa pagbawi ng pirma at hindi na rin dadaan sa mabusising mga hakbang. Gate pa ng komisyon, tatanggapin pa rin nila ang mga withdrawal forms na may paliwanag man ibibigay o kahit walang ibang nakatala. Ito ang naging tugon ng COMELEC matapos mapuna ng ilang mga senador ang mga withdrawal form na nagkasaad ang paliwanag ng mga babawi ng pirma kung saan karapatan ng nagsumite na bawiin ang mga pinasang signature forms. Kaugnay nito, wala pang sumunod na sa isang bayan sa Antique sa pagbawi ng pirma habang suspendido pa rin ang anumang proseso ng People's Initiative simula noong buwan ng Enero. Sa pahayag pa ng komisyon, magre-resume lang ang proseso ng People's Initiative kung buon ang kanilang bagong guidelines para dito na ngayon ay patuloy pa rin pinag-aaralan. Oras natin. Kung mapatay ang dagdag pa mga pag-uulat mula sa ating mga kasamahan, Bombo Dennis, dahil ito ang sinag, ginit na may konting pagbaba sa presyo ng idinedeliver na bigas sa Metro Manila. May pag-ulat dyan si Bombo Kelly Cordero. Sumang-ayon ang Samahang Industriya ng Agrikultura o SINAG sa paliwanag ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na hindi lang dito sa Pilipinas mataas ang presyo ng bigas, kundi worldwide ang pagsipa ng presyo nito. Ayon kay Rosendo So, President ng SINAG, mataas naman talaga ang presyo ng bigas dahil mas marami ngayon ang imported na bigas kaysa sa lokal. At gaya ng paliwanag ni Pangulong Marcos, mataas ang presyo ng mga bansang nag-e-export ng bigas tulad ng Thailand at Vietnam. Kaya kapag umangkat ng bigas ang Pilipinas ay mataas na ang halaga nito. Ayon pa kay So, ang farm gate price ng palay sa Vietnam ay nasa 21 pesos. Ang wholesale doon ay nasa 50 pesos. At ang retail price sa mga palengke ay nasa 52 hanggang 56 pesos na hindi naman umano nalalayo sa presyuhan dito sa Pilipinas. Worldwide ang problema ng pataas na bigas, no? Dahil kung titingnan natin yung farm gate price ng palay doon sa Vietnam mismo, nasa 21 pesos din, no? Ang farm gate price doon. Pero ayon sa SINAG, nakikita umano nila na pagdating ng buwan ng Marso ay mas dadami na ang ani ng lokal na bigas. Sa ngayon, ibinahagi ni So na may pagbaba sa presyo ng bigas na idinideliver ng mga millers sa Metro Manila. Mula sa 51 pesos, nasa 48 pesos na lang ito ngayon. Kaya makakakita na tayo sa mga palengke ng well-milled rice na nagkakahalaga ng 52 pesos. Samantala, kung matatandaan, ginawa ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang paliwanag matapos tanungin ng isang netizen kung ang ibig bang sabihin ng BBM ay bigas biglang mahal. Pagtiyak ng Pangulo, ginagawa ng gobyerno lahat para matiyak na sapat ang supply ng bigas at matatag ang presyo nito dito sa Pilipinas. Para sa Bombo Network News, Bombo Kelly Cordero nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Naghatid na yan sa atin sa oras na 24 na minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. At tabay tayo mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa iba pang malalaking balita. Tutok muna tayo dito sa, on a lighter side, yung dive tourism sa Pilipinas ay nakalikom daw ng halos 80 bilyong piso na naitala na yan ay nai-record nitong nakalipas na taon at planong palaguin pa ng Department of Tourism. May pag-uulat ang ating reporter si Bombo Victor Liantino. Bombo Dennis, Bombo Marlene, iniulat nga ng Department of Tourism na lumubo pa sa higit 73 billion pesos ang naging ambag ng dive tourism sa ekonomiya ng ating bansa noong nakaraang taon. Ito ang kinumpirma mismo ni Tourism Secretary Cristina Garcia Frasco. Ayon kay Frasco, dahil dito ay lalo pa nilang pagtutuunan ng pansin ang development at promotion ng diving industry dito sa Pilipinas. Sa naging opening ceremony nga ng Philippine International Dive Expo 2024, binigyang diin ng kalihim ang kanilang pangako sa pagpapanatili ng mga proyekto sa pagpapaunlad ng turismo dito sa bansa. Ipinagmalaki pa nito na ang Pilipinas ay kabilang sa mega biodiverse countries sa buong mundo.
Ang Pilipinas aniya ay tahanan na nga abot sa 500 species ng corals at 2,000 species naman ng isda. Samantala, ang kabuang halaga ng naging ambag ng dive tourism ay doble naman ang kinita ng naturang industriya noong 2022 na umabot lamang sa 37 billion pesos. Gumagawa naman ang Department of Tourism ng mas matinding hakbang na layuning mapaunlad pa at ma-market ang industriya ng dive tourism dito sa ating bansa. We see the further expansion of dive tourism in the Philippines. Kaya naman po, inorganize po natin yung Philippine International Dive Expo para mas dumami pa yung ating mga dive destinations sa Pilipinas and that we will be able to sustain support for our popular dive destinations. Ultimately, para makabigay po tayo ng maraming oportunidad for livelihood and employment. Para sa Bombo Network News, Bombo Victoriantino nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Inaasahang makakaranas ang kalakhang Metro Manila ng matinding tagtuyot sa susunod na mga buwan. Sa gitna ito ng patuloy na naranasang epekto ng El Nino phenomenon sa buong Pilipinas. Sa abiso ng Isang State Weather Bureau, asahan sa darating na buwan ng Abril at Mayo na mararanasan sa buong National Capital Region ang meteorologically drought condition. Ibig sabihin ay makakaranas ng mas mahabang dry spell ang buong rehiyon na una nang nagsimula noong nakaraang buwan at magpapatuloy pa hanggang sa mga susunod pang mga buwan. Ang meteorologically drought condition ay nararanasan tuwing nagkakaroon ng malawakang o malaking pagbaba sa antas ng ulan sa loob yan ng 3 hanggang 5 magkakasunod na buwan. Samantala dahil dito ay patuloy namang inaabisuhan ngayon ng naturang pamahalaan ang publiko na magtipid sa pagkonsumo ng tubig ngayong panahon ng matinding tag-init. Samantala, iniulat naman ng Department of Transportation na aabot sa 19 million pesos ang halaga ng multa ang kanilang nakolekta na mula sa mga kolorum na public utility vehicle dito sa ating bansa. Ito ay sa gitna na rin ng patuloy na pinahigpit na mga ipinapatupad na nationwide crackdown laban sa iligal na mga sasakyan, lalo na yung mga kolorum. Batay nga sa pinakahuling datos na inilabas ng naturang ahensya mula noong Pebrero 1 hanggang Pebrero 22 ng nakalipas na taon ay nasa kabuuang 50 public utility vehicle ang nahuli ng kanilang Special Action and Intelligence Committee for Transportation. Kabilang na yung mga van at mga bus na bumabiyahe. Sa ilalim kasi ng nasabing kampanya kontra dito sa mga kolorum na mga sasakyang bumabiyahe ay kinakailangan patawan sila ng multa na 200,000 ang halaga para sa mahuhuling mga kolorum na van, habang nasa 1 million pesos naman ang multa para sa mga mahuhuling bus na mapapag-alamang sangkot sa naturang maling aktibidad. Nagpahayag din ng iba pang concern ang ilang stakeholders hinggil dito. Samantala, sa ngayon ay patuloy naman ang ginagawang paghihigpit at pakikipag-partnership ng Special Action and Intelligence Committee for Transportation sa Philippine Coast Guard para sa crackdown ng mga illegal transport activities na nagdudulot naman ng banta para sa mga pasahero at maging sa iba pang mga road users. Natukoy kasi doon sa mga pagsusuri na isinasakay ang mga ito sa ilang mga barko na tumatawid ng isla upang ipagpatuloy ang kanilang illegal na aktibidad. Kahit nga walang permiso mga ito, tuloy-tuloy ang kanilang pagbiyahe, bagay na inaangalan ng mga lehitimo na nasa transport sector. Habang nakikipag-ugnay naman sa kasalukuyan sa Department of Health at Technical Education and Skills Development Authority, ang Department of Transportation para naman sa crackdown ng mga kolorum ambulance na ginagamit din umano para sa ilang illegal na aktibidad at yan ay tinutugay-gayan ng naturang mga tanggapan. Nanindigan naman ng Department of Justice na may authority ang mga lokal na pamahalaan sa ating bansa na magtalaga at magpadala ng mga seasonal agricultural workers sa South Korea sa ilalim yan ng mga kasunduan sa City Sisterhood Agreements.
Batay sa legal opinion na inilabas ng Justice Department, inamin ito na ang konstitusyon o anumang batas ay hindi hayagang nagbibigay ng otoridad sa mga lokal na pamahalaan na pumasok sa naturang mga sisterhood agreements. Sa isang legal na opinion na may petsang Pebrero 8, inilabas noong nakaraang linggo, ay inamin ng Department of Justice na ang konstitusyon o anumang batas ay hindi hayagang nagbibigay ng otoridad sa mga lokal na pamahalaan na papasok nga sa mga kasunduan sa nakapalugpuyan sa sisterhood. Gayunpaman, sinabi naman ng ahensya na ang deployment ng mga seasonal workers ay kailangang sumusunod sa rules na itinalaga ng Department of Migrant Workers para po yan pa rin sa kapakanan ng mga ipapadalang mga kababayan natin doon sa South Korea. Kung maalala, humiling si Department of Justice, si Presidential Management Staff Senior Undersecretary Elaine Masukat na magkomento sa legalidad ng sisterhood arrangement sa pagitan niya ng mga lokal na pamahalaan at mga lungsod doon sa South Korea. Ito nga ay dahil na rin sa mga problemang kinakaharap ng mga Filipino agricultural workers doon sa nasabing bansa. At yan nga mga kabombo at Christian Nation ang dahilan kung bakit pinag-aaralan ngayon ng mga kinaukulan ang pagpapadala pa ng ating mga kabayan para na rin sa makatulong sa kanilang mga pangkabuhayan. Ayon pa sa Department of Justice, kabilang sa mga reklamo ay hindi pagbabayad o pagbabawas ng kanilang napagkasundo ang sahod, bad working conditions, maltreatment, physical at verbal na pang-aabuso sa kanilang mga amo. At sinabi pa ng naturang kagawaran na ang deployment ng mga seasonal workers sa naturang bansa o doon sa South Korea ay sa ilalim po yan ng corporate power ng mga lokal na pamahalaan upang itaguyod naman ang trabaho sa kanilang mga residente. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, mamaya abangan ang ating mga update dahil makakausap natin yung ating grand winner sa 1-2 panalo ng Bombo Radio Philippines kung saan ay natanggap na yung kanilang napanalunang premyo. Pati na yung iba pang mga nanalo, mamaya may mga update tayo mula sa ating mga himpilan ng Bombo Radio Philippines, Luzon, Visayas at Mindanao. Maging dito sa National Capital Region ay naipagkaloob na po yung mga napanalunan ng ating mga winners sa ating promo. Samantala, mga kabombo, mga ka-Star Nation, tuloy pa tayo sa iba pang balita dito sa ating Bombo Network News. Nakapagtala ng magnitude 4.8 na lindol dyan sa katimugang bahagi ng ating bansa. Ayon nga sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, naranasan ito kaninang alas 6:09 ng umaga. Natukoy yung epicenter o sentro ng pagyanig sa layong 266 na kilometro sa timog silangan ng Sarangani Island, Municipality of Sarangani, Davao Occidental. May lalim itong 67 kilometers at tectonic ang pinagmulan o yung paggalaw ng mga tectonic plates o yung malalaking bato sa ilalim ng lupa. Wala namang inaasahan na malaking pinsala bunsod ng naturang pagyanig. Gayunman ay kinakailangan umanong i-monitor ng ating mga kababayan ang mga kahilintulad na aktibidad upang makapag-ingat kung sakasakali man na may mga kasunod na mga pagyanig sa inyong mga lokasyon. Wala din namang inaasahan ang mga aftershocks bunsod pa rin ng naturang lindol, ngunit posible na mangyari pa rin ito sa iba pang parte o lugar sa ating bansa na lantad at malapit dun sa mga tinatawag nating fault line at mga lugar na madalas tamaan ng mga pagyanig sa iba't ibang sulok ng ating bansa, dulot na rin ng mga paggalaw ng mga tectonic plates dito po sa Pilipinas. Oras natin sa buong kapuluan ay 26 na minuto bago sumapit ang 1:00 ng hapon. The Time Check was brought to you by Dunkin', pasalubong ng bayan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, naantabayan na natin ng ating 76th Bombo Millionaire mula po dyan sa bahagi ng Tuguegarao City. Makakakwentuhan natin siya on a lighter side para makakuha tayo yung mga, lalo na yung mga madalas sumali sa mga promo, baka makakuha tayo ng mga tips, ano? At kayo naman, yung susunod na manalo dito sa mga promo natin sa Bombo Radio Philippines. So, tutok lamang sa mga development, hinggil po dyan mga kabombo at atin siyang makakausap mamaya-maya lamang. Samantala, sa iba pa nating balita, Bombo Marlene. Pinag-aaralan
ngayon ng Kamara ang panukalang 150 pesos hanggang 350 pesos kada araw na aumento sa sahod ng mga manggagawa. Mas mataas ito sa 100 pesos sa taas sahod na inaprubahan naman ng Senado. Ayon kay House Majority Leader at Zamboanga City Representative Manuel Jose Dalipe, masyadong mababa ang 100 pesos na aumento sa sahod, lalo at patuloy ang pagtaas ng presyo ng mga bilihin dito sa ating bansa. Sinabi ng mambabatas na inatasan ni Speaker Ferdinand Martin Romualdez ang Kamara na tukuyin ng epektibong paraan kung paano mapapalaki ang take-home pay ng mga manggagawa, kabilang na ang pagsasabatas ng aumento sa sahod at pagbabago ng mekanismo ng Regional Wage Board. Sinabi ni Dalipe na nakahanda ang House Committee on Labor and Employment na gawing prioridad ang pagsusuri sa mga nakabinbing panukala sa aumento. Kabilang na rito ang panukala ni Deputy Speaker Raymond Mendoza na nagsasalubong ng 150 pesos across the board wage increase. Ipinunto ni Dalipe na ang inaprobahang panukala ng Senado na 100 pesos pagtaas ng sahod ay hindi sasapat sa mga pangailangan ng mga manggagawa. Aniya hangad ng mga kongresista ang mas mataas na aumento, kaya't iminumungkahi ang pagsasabatas ng aumento sa pagitan niya ng 150 pesos hanggang 350 pesos kada araw. Naniniwala naman ang mga mambabatas na mas angkop ang halagang ito sa pagtugon sa pangailangan ng mga Pilipino. Samantala, ipinunto rin ni Dalipe ang kahalagahan na mabalanse ang pangailangan ng mga manggagawa at ng katatagan din ng mga negosyo, lalo't malaking bahagi ng ekonomiya ang binubuo ng mga medium and small enterprises. At giit pa ng Zamboanga Sulon na mahalaga din na magsagawa ng komprehensibong konsultasyon sa lahat ng stakeholder upang matiyak na ang pagbibigay ng aumento sa sahod ay mapapakinabangan at may pangmatagalang solusyon para yan sa ating mga kababayan. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, meron na lamang tayong nalalabing 23 minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Hinikayat ng Department of Health ang mga Pilipino na maging isang organ donor o kusang magkaloob ng inyong mga parte ng katawan kung sakasakali man para doon sa mga nangangailangan. At ito ay para matugunan ang naitala ng ahensya na pagtaas sa bilang ng mga pasyenteng kinakailangan na isailalim sa life-saving transplant procedure. Batay kasi sa data ng Department of Health, ngayong Pebrero ng taong 2024 ay aabot na sa 300 ang bilang ng mga pasyenteng naghihintay na sumailalim sa transplant. Ayon pa sa Health Department, ang organ transplant ay nagkakahalaga mula 1.2 million pesos hanggang 1.7 million pesos. Ngunit maaari nilang makatulong ang gobyerno upang mas mapababa ang naturang halaga ng proseso. Sa pamamagitan kasi ng pagtulong doon sa mga pasyente na lumalapit sa kanila, lalo na doon sa mga tinatawag na malasakit centers sa iba't ibang dako ng ating bansa, pati na yung mga tinatawag din na mga social services ay matutulungan, maagapayan yung mga kababayan nating nangangailangan ng partikular na tulong. Samantala, bukod dito mga kabombo, sinabi rin ng Department of Health na namamahagi sila ng mga cards para sa publiko, partikular na doon sa mga individual na interesado na maging organ donor. At inaasahan yan mga kabombo, mga ka-Star Nation, na mas mapapalago pa dahil sa pinaigting na kampanya ng Department of Health ukol naman sa naturang programa. Sa karagdagan pa nating balita, patuloy pang lumalawak ang pinsalang idinudulot ng El Niño phenomenon sa sektor ng agrikultura dito sa Pilipinas. Sa latest report ng Department of Agriculture, yan ay as of February 25 o nung linggo lamang po ito ng taong kasalukuyan ay umakyat na sa 357.4 million pesos. Yan yung pinsala na tinamo ng agricultural sector pa lamang yan ng ating bansa, kung saan ay nasa halos 8,000 na mga Pilipinong magsasaka na ang naapektuhan ng tumatamang matinding init ng panahon
sa ating bansa. Mula sa naturang data mga kabombo, nasa 79.54% ang naging pinsala para sa produksyon ng bigas. Nasa 16.98% naman para sa produksyon ng mais at iba pang mga produkto at 3.47% para sa high-value crops. Kaugnay nito mga kabombo ay iniulat din ng naturang ahensya na aabot sa 6,523 na hektarya yan ng lupang sakahan ang naapektuhan na ng dry spell na may katumbas naman na tinatayang 11,480 metric tons dapat ng produksyon ng bigas o ng palay at nasa 2,897 metric tons naman ng mais. 225 metric tons ng high-value crops ang pawang na italang potential production losses hinggil naman sa naturang mga development. Samantala, kabilang naman ang Ilocos Region at dyan po ito sa hilagang parte ng ating bansa, yung Mimaropa Region. Dito naman yan sa may parte ng Timog Katagalugan at yung Western Visayas, dyan naman sa may parte ng mga lugar sa may Panay area at yung Zamboanga Peninsula ay ito yung mga rehiyon na naapektuhan na labis ng El Niño phenomenon dito sa ating bansa. Samantala, kuha pa tayo ng mga dagdag pa mga pag-uulat mula sa ating mga kasamahan doon sa lalawigan dahil ang Himig-Hataw Concert, The Cordilleras Pride na ihahandog ng Bombo Radio at Star FM, inaabangan na ngayon. May pag-uulat siya ng Bombo Radio Baguio. Inaabangan ngayon ang Himig-Hataw Concert The Cordilleras Pride na ihahandog ng Bombo Radio at Star FM sa Marso 3 na magsisimula mula alas 5 ng hapon hanggang alas 10 ng gabi kung saan may ipamimigay na libreng Bombo at Star FM t-shirts at iba pang giveaway sa mga manunood. Kasabay nito ang pagsasara sa pamusong Station Road ng City of Pines para sa pagsasagawa ng Baguio Blooms na isa sa mga mahalagang bahagi ng Baguio Flower Festival o Panagbunga. Nagsimula ang Baguio Blooms kahapon matapos ang Engranting Grand Floral Float Parade hanggang sa Marso 3 na siya ring pagtatapos ng nasabing selebrasyon. Ito ay isang trade fair na dinarayo ng mga tao dahil sa samot-saring mga produktong ibinebenta rito tulad ng mga pagkaing orihinal na gawa sa Cordillera, gayon din ang iba't ibang souvenirs at palamuti. Samantala, itinuturing naman na record-breaking ang 33 na bilang ng makukulay na mga floral floats na ibinida sa Grand Floral Float Parade kahapon kung saan dinaluhan ito ng libu-libong katao mula sa iba't ibang probinsya ng rehiyon at karatig na lugar. Masaya ring lumahok ang ilan sa mga celebrities at iba pang personalidad tulad ni Lovie Poe, Beauty Gonzales, Aramina, AJ Falcon, Bong Revilla, Senator Lito Lapid, Benji Paras at ang dalawang anak nito na sina Andre Paras at Kobe Paras. Ayon naman kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, malaki ang may bibigay na tulong ng nasabing pagdiriwang para sa pagkakaisa ng iba't ibang komunidad. Narito ang tinig ni Baguio City Mayor Benjamin Magalong. We come together to celebrate not just the vibrant colors and breathtaking spectacle before us, but also the spirit of unity, resilience, and the enduring beauty of our culture. For 2 decades, Panagbanga has been a beacon of hope, joy, and inspiration for our community and visitors alike. It has become a symbol of unwavering commitment to preserve our traditions while embracing progress and innovation. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Mariel Apat. Para sa number 1 in most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! 16 na minuto bago sumapit ang alauna ng hapon. Mula dyan sa dinarayo ng mga turista, the City of Pines, Baguio City. Dako naman tayo sa isa pang dinadayo rin ng mga turista sa Bicol Region naman, dyan sa Southern Luzon. May update ang ating himpilan sapagkat yung Bulkang Mayon posibleng maibaba na raw sa Alert Level 1 sa mga susunod na araw dahil unti-unti na bumabalik sa normal ang kondisyon nito. May pagbabalita ang Bombo Radio Legazpi. Masayang ibinahagi ng Philippine Institute of Volcanology and Seismology ang paunti-unti ng pagtahimik ng Bulkang Mayon sa nakalipas na mga linggo.
Sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi kay Mariton Bornas, ang Chief ng Volcano Monitoring and Eruption Prediction Division ng naturang ahensya, halos paisa-isa na lamang o wala nang naitatala na volcanic earthquake sa naturang bulkan. Subalit sa kabila nito, nananatili pa rin ang ground deformation o pamamaga ng upper slope ng Mayon na umaabot pa sa 845 tons ang ibinubugang sulfur dioxide, ngunit ito ay mababa na kumpara noong nakalipas na mga buwan. Ayon kay Bornas, sa oras na bumaba na ng tuluyan ng sulfur dioxide emission ay mababawasan na ang pressurization sa loob ng bulkan na indikasyon na naibuga na ang volcanic gas na pinaniniwalaang dahilan ng pamamaga sa itaas na bahagi nito. Anya, kung patuloy na ang pagbaba ng naturang mga parametro, ay posibleng ibaba na sa alert level 1 ang status ng bulkang Mayon sa mga susunod na araw na kasalukuyang nasa alert level 2. Kaugnay nito ay hindi pa rin inaalis ng tanggapan ang posibilidad ng biglaan na phreatic eruption tulad na lamang ng nangyari noong Pebrero 4 sa kasalukuyang taon dahil mayroon pa rin anyang pamamaga sa bunganga nito. So titingnan po natin kung bababa po yung sulfur dioxide. Ibig sabihin po, naiibsan din po ang pressurization sa loob ng Mayon Volcano. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela sa Kayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Ang Parao Regatta Festival naman o ang pinakamalaking sailing event sa Pilipinas, opisyal nang binuksan. May pagulat dyan ng Bombo Radio Iloilo. Umarangkada na ang kinasasabikang Iloilo-Guimaras Parao Regatta Festival na siyang tinaguri ang oldest at largest traditional craft event sa Asia at ang pinakamalaking sailing event sa buong bansa. Ang Parao Regatta ay isang taunang pagdiriwang tuwing buwan ng Marso sa Iloilo City. Ito ay ang paligsahan ng mga bangka na dumadaan sa Iloilo Strait na nagtatampok ng Parao, isang dobleng katig na gawa sa Bisayang layag ng bangka. Pinangunahan ng chairperson na si Mr. John Lex Espinosa Bayumbong ang paglunsad ng 51st edition ng festival na ito na may temang In the Waves of Change. Sa panayam ng Bombo Radio kay Bayumbong, sinabi nitong parte ng sailing event na ito ay ang iconic na Parao sailboat, races, cultural performances at lively street parade bilang tribute sa local fishing community o mga mangingisda. Kinasasabikan rin ng mga bisita mga aktibidad mula ngayong araw hanggang Marso 3 katulad ng Pintalaya, Pinta Regatta Contest, Parao Regatta Job Fair and Miniature Parao Contest, Slalom Race, Parao Duathlon, Beach Sports, Sinamba sa Regatta, Parao Main Race, Pinta Tabo, Pinta Layag Judging, Parao Lechon Contest, Parao Beach Buddies, Lighted Parao and Fireworks Display, Photo Contest at iba pa. Unang ginanap ang Parao Regatta Festival noong 1973 at ito ay patuloy na pinagdiriwang upang ingatan at ipagmalaki ang Parao na isang malaking parte ng kasaysayan ng mga Ilonggo. So as the chairman of the 51st Iloilo Parao Regatta Festival, I invite everyone to witness and experience the Parao Regatta Festival. It's a festival that is close to my heart, close to my family's heart, and close to all Ilonggos, that witnessed already the festival. So I invite everyone to come and join because surely we will really have so much fun on March 3. Si Mr. John Lex Bayumbong para sa Bombo Network News mula sa Bombo Radio Iloilo. Ako si Bombo G. Zapadios para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Mga kabombo, mga ka-Star Nation, kapatayan ng mga karagdagang report mula sa ating mga himpilan. Yung grupo raw ng mga pampublikong transportasyon ay kinundi na yung pagdaragdag ng units ng mga kumpanya ng motorcycle taxi dito sa ating bansa. Alamin natin ang nakalap na impormasyon ng Bombo Radio Kawayan. Inaasahang magpapasa ng restraining order ang National Public Transport Coalition patungkol sa operasyon ng mga motorcycle taxis o mga angkas.
Sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawayan kay Ginong Ariel Lim, convener ng National Public Transport Coalition, sinabi niya na hindi sila kumukontra sa mga motorcycle taxi, kundi ayaw lamang nila ang pagdaragdag ng units ng mga ito. Anya pinipilit na ipatupad ng pamahalaan ng Public Utility Vehicle Modernization at maglalabas pa ng additional units ang mga kumpanya ng mga motor taxi na ito na pahirap na naman sa public transport, lalo na sa mga jeepney at tricycle na naaagawan ng pasahero. Anya 40% ng kanilang kita ang nawala dahil sa mga motorcycle taxi na hinahayaan ng pamahalaan na magdagdag ng units habang unti-unti namang pinapatay ang ibang pampublikong transportasyon. Aangal anya ang lahat ng mga public transport dito dahil sa pare-pareho silang maaapektuhan, lalo na't pinipilit namang ipatupad ang PUV modernization program na magtatanggal sa mga traditional jeepneys. Sinasabing hakbang pa lamang ay tila pinatay na umano sila dahil sa mawawalan sila ng hanap buhay at dagdag pasakit din sa mga makakakuha ng modernized jeepney dahil sa napakamahal nitong presyo. Hiling nila ay tulungan sila ng pamahalaan dahil sa hindi naman sila kalaban at malaki pa ang kanilang naitutulong sa mamamayan. Ngayong linggo ay nakatakdang magsagawa ng malawakang kilos protesta ang mga pampublikong transportasyon upang ipahayag ang kanilang mga hinaing sa pamahalaan. Tulungan kami kasi hindi naman kami kalaban ng gobyerno. Ang aming lang kahilingan, pakinggan dahil unti-unti kami namamatay sa mga pinaggagawa nilang proyekto na hindi man lang na kami kinakausap at hindi man lang kami nakakakita. Ayuda, pinagmamalaki yung ayuda. Sorry, pero wala nga halos natanggap, ibinsan sa lugar niyo eh. Hindi nga halos nakatanggap lahat ng ayuda dyan, iilan, piling-pili. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radyo Kawayan. Para sa Bombo Network News, ako si Bombo Jason Felina nagulat. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo! Samantala, 3 palapag na gusali naman para sa mga pasyenteng may nakakahawang sakit sa CVMC. Sa kauna-unahan po yan sa Region 2. Formal nang bubuksan bukas. May pag-uulat dyan ng Bombo Radio, Tugigaraw. Bubuksan na ang Communicable Disease Building sa Cagayan Valley Medical Center na kauna-unahan sa Region 2 para sa mga pasyenteng may nakakahawang sakit. Ayon kay CVMC Medical Chief Dr. Glenn Matthew Bagaw, pasisinayaan na ang naturang 3 palapag na gusali na may 25 bed capacity bukas ng hapon, ika-27 ng Pebrero na pangungunahan ni Health Secretary Ted Herbosa kasama si Health Undersecretary Maria Rosalia Vergire pagkatapos ng isasagawang Love for All Caravan sa Cagayan Coliseum na pangungunahan naman ni First Lady Liza Marcos na layong makapagbigay ng libreng serbisyong medikal sa mamamayan. Sinabi ni Bagaw, ang gusali na nagkakahalaga ng 118 million pesos ay mayroong negative pressure isolation rooms na tinawag din niyang hospital within the hospital dahil may sarili itong operating room, delivery room, pharmacy at iba't ibang diagnostic procedure gaya ng x-ray. Handa na rin ang mga itinalagang Infection Control Committee sa naturang specialty center na sinanay sa San Lazaro Hospital upang makapagbigay ng karagdagang serbisyong medikal hindi lamang sa Cagayan Valley Region kundi maging sa mga karating probinsya. So, isa ito sa mga specialty centers na naipatayo na po natin sa CVMC. Ito'y bilang pag-address natin sa issue ng mga nakakahawang sakit na dumarating po sa ating hospital para hindi na po sila pwedeng ihalo doon sa mga regular patients natin. Bagamat bumaba na po ang COVID-19 natin, pero meron pa rin po tayo mga ibang kondisyon na nakakahawa na dapat talaga sila ay ilagay sa mga isolation facilities. Katulad na po itong Communicable Disease Building natin na pinatayo natin. Yan ang ulat mula rito sa Bombo Radio Tugigaraw para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Anselmo Banan Jr. At para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Bombo International News. Ang protesta naman ng mga magsasaka sa France maaari raw maging sakit sa ulo dahil sa papapalapit na halalan. May mga detalye dyan ng Star FM Bacolod.
Naging key battleground ang agrikultura sa France sa papapalaking culture war sa pagitan ng pera, pagkain at climate change. Mahaba na ang mga hinaing ng mga magsasaka kabilang na ang tumataas na gastos, mga bagong regulasyon ng European Union sa Green Deal nito at mga import na nagpapalabnaw sa kanilang merkado. Nangako naman ang French Prime Minister Gabriel Attal na pahihigpitin pa ang isang batas na naglalayong tiyakin ang patas na presyo para sa mga magsasaka para masagot na ang kanilang pinaglalaban na nationwide protest ilang linggo na. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Philippine Ambassador to France Genevieve Mahilom West, ibinahagi niya na ang Paris, France ay mapayapa pa rin at sa ibang lugar lang ang mga rallies kaya hindi dapat magkakabahala ang mga Pinoy. We'll have the impression na baka buong Pransya or buong Paris nagkakagulo. Hindi naman ho. Certain areas lang may mga kaguluhan, may mga disturbances at saka rallies, pero the big part of France and Paris are peaceful. Nagpaalala naman ang French Prime Minister sa isang news conference na walang bansa kung walang magsasaka at walang France kung walang agrikultura. Ito ang kanyang naging pahayag pagkatapos niya nasaksihan ng iyak at galit ng mga magsasaka kahit saan man sa Europa. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher, nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Bombo Sports News. Umaani ngayon ang mga pagbati galing sa iba't ibang mga taga-suporta ang kupunan ng Gilas Pilipinas dahil sa magkakasunod na tagumpay na kanilang nakuha sa nakaraang mga laban. Tinambakan nga kasi dahil Gilas Pilipinas yung Chinese Taipei sa score na 106-53 sa unang window ng FIBA Asia Cup 2025 qualifiers na ginanap naman sa Philsport Arena. At bumida sa naturang panalo si Justin Brownlee na nagtala ng 26 big points at 12 rebounds habang mayroon namang 18 points at 10 rebounds pati na yung kanyang 5 assist at 3 blocks itong si Kai Soto. Dahil nga sa panalong ito ay parehas na nasa unang pwesto ng Group B ang New Zealand sa pagtatapos ng first window ng Asia qualifiers na may kapwa 2-0 na pinasalamatan naman nitong si Gilas coach Tim Cone ang kanyang mga manlalaro dahil daw sa matinding pagsisikap na kanilang ipinakita. Magugunitang noong Pebrero 22 mga kabombo, tinambakan din ng Gilas Pilipinas ang Hong Kong 94-64 lamang ng Hong Kong na siya namang unang laro ni Coach Tim Cone mula nang maitalaga siya bilang permanenteng Gilas Pilipinas coach. Itutuloy ng Gilas ang Asia Cup qualifier sa Nobyembre pero sa Hulyo ay sasabak muna sila para sa FIBA Olympic Qualifying Tournament sa Latvia at yan mga kabombo ang susunod nating aantabayanan sa takbo ng mga laban ng Gilas Pilipinas. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, patuloy lamang na tumutok at sumubaybay sa mga programa ng Bombo Radio Philippines kahit na doon ka sa mga lugar na nais mong dialekto ang mapakinggan, available para sa Facebook Live. Ang mga programa ng mga Ilonggo speaking ng mga kababayan natin, Bombo Radio Iloilo ay nariyan. Ang Bombo Radio Bacolod, nariyan din. At ang Bombo Radio Rojas. Habang doon naman sa mga Cebuano speaking ay available ang Bombo Radio Cebu at yung mga taga-subaybay natin na mga Akyanon ay mapapakinggan at mapapanood ninyo through Facebook Live ang mga programa ng Bombo Radio Kalibo. Abang sa mga waray-waray, available po ang mga program ng Bombo Radio Tacloban. Mga kabombo at Christian Nation, narito po ang Orasyo Imperata for deliverance from calamities. Almighty Father, we raise our hearts to you in gratitude for the wonders of creation of which we are part, for your providence in sustaining us in our needs, and for your wisdom that guides the course of the universe. We acknowledge our sins against you and the rest of creation, nature. We have confused your command to subdue the earth. The environment is made to suffer our wrongdoing, and now we reap the harvest of our abuse and indifference. Global warming is upon us. Typhoons, floods, volcanic eruption, and other natural calamities occur in increasing number and intensity.
We turn to you, our loving Father, and beg forgiveness for our sins. We ask that we, our loved ones, and our hard-earned possessions be spared from the threat of calamities, natural and man-made. We beseech you to inspire us all to grow into responsible stewards of your creation and generous neighbors to those in need. Amen. Mga kabombo, mga ka-Star Nation, Bombo Marlene, ngayon pala nakasentro din yung El Nino phenomenon, yung matinding epekto, kagaya ng naibalita natin kanina, dito sa Metro Manila. So panawagan natin, iba yung pagtitipid sa tubig, lalo't posible pa itong magtagal hanggang Abril, Mayo, yan ang dapat natin pag-ingatan, lalo na dito sa National Capital Region. At yan po ang kalipunan ng ating mga balita para sa pantanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula sa Bombo News Center para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Philippines, fully digitalized, numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines! Bombo Radio Philippines! Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 1 minuto na kaligad sa takna sininga launa. Balik diri sa pagpangalagad sa bombohan ay sa udto sa DWFM, Bombo Radio Iloilo, standby sa aton sininga mga kabombo sa mga balita sa aton sinikaron nga pagpalayag. Masobra na 10 ka milyon nga balor sang shabu na recover sa Police Regional Office 6 sa sulod lamang sang napulo kadlaw sining ilang pagparigayon sang operation, collaboration sa iban pang mga law enforcement agencies mas pasang karon. Makakilibot man sini karon niya banwa nga sitwasyon diri sa aton niya karon niya ang syudad kay hamakon mo sini sa bug-o sini nga PRO6 napulo sa sulod lamang sa napulo kadlaw, napulo man ka milyon ang nakuha sini iya nga ordinatipon, masobra napulo ka milyon ang natipon nga balor sa shabu sa ginkasa sini iya nga bypass operation man. Check tabla si Bombo Hana anda sa siya sini nga follow-up report. Han, sa report please come in. Naglabot sa 10,137,449 pesos ang balor sa mga illegal nga droga nga na-recover sa Police Regional Office 6. Ini ginakabugusan sa 11.416 grams ang marijuana kag 1,490.6 grams ang shabu. Nalakip naman diri ang 44 ka operasyon nga ginkasa sa Police Regional Office 6 sa kabugusan kag sa 62 nga naaresto nga drug personalities. Kaangot diri Bombo Cham sa interview sa Bombo Radio kay Police Brigadier General Jacqueline Payos Wonky, ang acting regional director sa Police Regional Office 6, iyagin pahayag nga mas pasangkaron niya ang kolaborasyon kag koordinasyon nila sa iban pa nga law enforcement agencies. Naibaluan man nga anay director sa Philippine National Police Aviation Security Group si Wonky kag gusto niya nga i-replicate ang iya nahimo didto diri sa Police Regional Office 6 kung sa diin may mga interagency nga naga-involve kaangay sa National Bureau of Investigation, Philippine National Police Drug Enforcement Group, Philippine Drug Enforcement Agency kag iban pa nga law enforcement agencies nga may tinutuyo nga ubuson ang mga nagalakta nga illegal nga droga. Sunog man kay Wonky, nalipay ini bangod ang anay ang iya nga ginatalusan nga si Police Brigadier General Sidney Villaflor, ginumpisahan na ang ining mga tikang. Gani iya pagid ini mas pasangkaron tutukan kay bangod nagapati ini nga kung may koordinasyon kag kolaborasyon mas dako kag mas damo ang nagapakigbato sa kampanya kontra sa illegal nga droga. Yari bala kay pamatian naton ang pahayag ni Police Brigadier General Jack Alimpayos Wonky. Tinaglan din natin ang coordination, collaboration sa ating mga partner agencies. Kaya we cannot do our job alone. Of course, aside from the help of the community, we also need to collaborate with other agencies. With my experience at Aviation Security Group, damo kami siya mga interagency task group na da. So, ang mga gusto kong i-replicate rin sa atin. Sa kampanya natin sa for example, sa illegal drugs, we have this interagency anti-illegal drug task group na da.
nagabantay na sa airport. Hindi lang kami ang in charge na, hindi lang ang PDEA. We have a consolidation of the different agencies from the NBI, PDEG, PDEA, the ABSI Group, and all other law enforcement agencies involved sa drugs. Kasama na yung investigation dyan, kung naman ang mga prosecutor assigned dala sa airport. Amo na ang gusto natin nga replicate dali sa ang interagency coordination effort. So, nalipay ako ang aton gipuslan, he has started this, no? Nakita natin maayo ang iyang direction. So, we'll pursue with it. The other head of agencies will be expecting me to be going around to render my courtesy call. At ipaabot natin ang ating mga desire para sa interagency collaboration and cooperation. I believe in this concept, or I believe in this move. All of the nation, no? All of the nation ang approach natin na. Kaya mas bakod kita sa atong kampanya kung all of the nation ang atong approach. Nabatian ang pahayag sa Acting Regional Director sa Police Regional Office 6, si Police Brigadier General Jack Limpayos Wangki, Bombo Chom. Alright, so giti kung mayara sang collaboration sa iban pang enforcement agencies, nagalaom si General Wangki nga mas sobra pa sa napulo ka milyon ang ila sini nga sarang makolekta. Anong plastada sinadri? Are we for prevention rather than operation, Bombohan? Yes, Bombo Champa, mas pasang karon magluwas naman niya sa kolaborasyon kag koordinasyon nga ipatigayon niya sa mga iban pang law enforcement agencies, mas padamuon pag bala mga operasyon kay nagalapta na gyud ang illegal nga droga sa pila ka bahina sang Western Visayas, Bombo Champa. All right. Ini si Bombo Hanajoy Mendoza Andasa para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid Bombo Hana sa imo sining follow-up report. Sang chimpo ni former President Rodrigo Duterte, daw halos ginakibang kay ti kung mapatinan ikaw nga puser ka, patay ka mo. Subong nakibot kita kay why niya sang pinisos-pisos kag why niya sang ginagmay nga transaksyon sa illegal nga droga diri sa Western Visayas, particularmente sa syudad, even sa probinsya sang Iloilo. Di kung balik-balikan ta pa iya ang pila ka mga operations. Ginatudlo nga palagyan gid lamang ang syudad kag probinsya sang Iloilo sang illegal nga droga. Rason nga ti kung nagakadagpan dalagko kay diri pa maagi sa aton halin sa iban sini iyang probinsya, maagi diri sa aton makalusot. Porsyon sinati diri ang distribution, porsyon sina ipalapaw pagid sa piyak sini iyang probinsya. Sa aton sini makabumbo. Pero apisar sa ngamo sina iya nga sitwasyon, ang palamangkutanon sina Banwa nga nagdamo gulpiada ang illegal drugs nga nagalapta or tuyo nga palaptahon. Apisar nga napang-neutralize naman to mga so-called drug lords sang during the Duterte administration. Ti subong kuno ialay naman sistema. Bangod nga wala na sang drug lord, daw free for all, kag kanya-kanya na lang kuno. Kung may mga koneksyon ikaw, you know the right person, ti maka kuha ikaw sa nga supply kung illegal drugs ang aton sini nga pagaistoryahan sa aton sini nga mga kabumbo. Ti dako ganing palamangkutanon subong what is the real status when it comes to
illegal drugs diri iya sa bahin sang Western Visayas, partikularmente karon sa syudad kag probinsya man sang Iloilo. Sa gyapon bala magadwell kita iya sa whereas sining mga durugista nga palagyan lamang kita diri. Ang source ko sa amo sining lugar, ang source ko si amo sini. So far, why pa man sang nabalitaan kita abing posible malapit sa source ang illegal nga drugs nga natiklo sa aton sini mga kapulisan. Kalabanan sa mga nagakadak para mga street level. O hindi gani, kabigo na nga high value target or high value individual bangod sa volume sang illegal drugs nga na-recover sa iya. Tipila gani na under Republic Act 1965 or 9165 rather. Kung maglapaw ka sa pila, 5 grams daw makabig naton iyang unavailable kag hindi na available sa imong plea bargaining agreement. Ang mga kalabanan sini nga nagakaladakpan may mga record naman nga daan iya sang involvement sa illegal drugs. Tiyang pamangkot sini gani banwa tubtob sano nga sa gyapon daw nagakabuhi ang imahe nga ginbansag sa aton during the Duterte administration nga Siabulay City kita. Apisar nga ti well-performing ang aton siniiya nga mga drug enforcement units. Sa bahin sang City Drug Enforcement Unit, Provincial Drug Enforcement Unit, and the Regional Police Drug Enforcement Unit. But the fact remains nga grabe ang volume sang illegal drugs nga ila sinina-recover sa ila iya ginakasa nga mga buy-bust operations. Rason nga ti nagawander kita kung sa diin gid man ni nagahalin. Apisar sang minilyon nga na-recover, may bilin pa sa gyapon, ma-recoveran na maka-recover iya almost 1 million. Pagkadason nga mga inadlaw sini, more than 1 million. Maligaran lang pila ka simana or pila ka mga inadlaw. Pila naman iya kahugnat sang minilyon nga balor sa illegal nga droga ang gina-recover or ang ma-recover sa ngaton sini magkapulisan sa ilang ginakasa nga buy-bust operation. Tiyang pamangkot sini sa diin nagahalin ang supply sang illegal drugs. Kag bangod iya nga hindi na amo sina ka init nga makapaso or maga labot tubtob iya sa kamamatay or makamamatay nga kainiton sang kampanya sa illegal nga droga sa Marcos administration ti daw mangin kasubong new normal na after di Duterte administration nga sa tagsa iya ka may buy-bust operation naton sa mga kapulisan, ekspektaron na nimo nga hindi iya magnubo sa 1 milyon ka pesos ang balor sa illegal drugs nga ma-recover sa kung sino man ang subject person. Tiyan mo na sinabalag karon ng sitwasyon naton diri sa rehiyon 6 sa aton sini magkabumbo. But silingon kon ang isa iya kadurugista makuhaan mo sang more or less 1 million worth of illegal drugs, isa lang ka panapasin ang nadakpan mo.
How about ang way mo nadakpan? Nakalusot maybe ang a million or more than a million? Pila na kasungad kaga buho sang ilong ang masudlan niya sila. Pila na naman gatos ang magbalagtik ang utok. Oh? Amo gani ni banwa sa aton sinimat pinalangga karon yung magkuturan. Oh? Nga luyag naton nga targeton man sa ngaton sini kapulisan ang puno ang naga-supply sang illegal drugs. Oh? Kay basi bala ang guwaya sini banwa daw kasubong lang iya nga for compliance sake ngati importante may dakop ang pamangkot ti panong hindi madakpan, panong makalusot. Sa gyapon may biktimahon kag maging kuging nga individual. Kay hindi man niya tanan-tanan makaparan sa ngaton sini kapulisan. Sa ngaton sini iya nga Philippine Drug Enforcement Agency. Eventually may makalusot gina. Pero kung we aim high nga ang hingabuto naton abi ang naga-supply kag may matiklo kita 1, 2 or 3 iba si dira pa lang niya magtayog man ang illegal drugs industry diri sa pungsod na Pilipinas. Yan mo nang aton sini nga ginalauman nga one day may itudlo ang aton sini motoridad nga gindakop namon ang amo sini individual and identified ini siya bilang isa ka supplier. Puno. Nga mo ang naga-distribute kang nagapalapta sa illegal nga droga diri sa Rion 6 or even sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kay tikon sa gyapon magamo-amo lang kita sini tod nga minilyon ang gina-recover pero ang punto sinadarab lang kung sa palusot lang, may nakalusot gini. Way kitak balo, basi kung decoy lang na ang iban sini nga mga nagkaladakpan. Dakpan nyo to, dala ka mo 1 milyon, pero 3 milyon nga worth ya, palutson ta gini. Mga kasubong sina nga senaryo, bla, hindi malayo. Oras na ton, 16 minutos na nakaligad sa takna nga launa. Sa aton sini nga panumbalik ka banwa. Sa bulan na sang Marso, ang Parao Regatta Festival. Ang Iloilo City Police Office mag-deploy sang 70 ka personnel may kantanan man sa Parao Regatta Festival kag amo ang maga-secure, maga-pasiguro nga mapabilin ang peace and order sa area sa distrito sang Arevalo. Balikan tayo ni matapos ang pila ka-importante nga mga panumdumo. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Billboard of Activities for February 25 to March 2, 2024. Ang Marso 1 amo ang first Friday of March. Ginaagdang tanan ng mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sang first Friday Mass sa among adlaw sa Latolda magasugod alas 5:30 sa hapon. Pagkatapos ang first Friday Mass, the Rains Band is set to give you one fantastic musical entertainment sa sulod sang 2 ka oras sa Thank God It's Payday, kicking off at 6:30 p.m. Si Totong Villaruz kagang iya nga banda
ang saliwat na talana nga maghatag sa inyo sang One Great Musical Show sa Marso 2, Sabado, umpisa alas 6 sa gabi sa Concert at the Plaza. Sa tiyon sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo Mags kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 3, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic Celebration nga pagkahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tiyon sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent magaserbe nga pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Sa aroma kag soothing feeling sa pag-inom sang tea, ang rason sang kadamaan nga paborito nga imnon ang tea. Sunod kay Ansley Hill, registered dietitian sa Western Oregon sa Estados Unidos, ang mas sobra 3-4 katasa nga pag-inom sang tea sa isa ka adlaw ang makadala sang hindi maayong nga epekto sa lawas. Kinahanglan nga moderate intake lang sa tanan nga ilimnon agod ma-achieve ang healthy living. Siling nila ang pagpanigarilyo nagapaitom sang bibig. Pero hambal mo naman, wala man ako nagapanigarilyo pero nga ay itom gihapon ang lips ko haw. Yari ang sabat sa eksperto. Suno kay Dr. Jean Marquez, isa ka dermatologist, ang dark lips mahimo nga tugas sang maisog nga habon nga ginagamit sa guya. Nagpanugyan ang doktor nga magamit sang mild soap kag lip balm nga may moisturizer kag sunscreen. Agod protektahan ang bibig kag malikawan ang discoloration. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun ka isa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang home of La Paz Batchoy. Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang La Paz Batchoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang La Paz Batchoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy! Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Ang Iloilo River Esplanade ang lugar nga para sa inyo. Ini ang favorite spot sang mga Ilonggos sa pag-ehersisyo kag paglantaw sang sunset. Madamo man sa mga local cafes kag restaurants nga malapit sa Iloilo River Esplanade nga makasatisfy gid sang imo nga kagutom. Ang Iloilo River Esplanade ang nakadaog na sa madamo nga mga awards, lakip na diri ang 2017 Gantimpala Excellence Award. Nabaton man sini ang haligi ng Dangal Award para sa Landscape Architecture category sang 2018 National Commission for Culture and the Arts o NCCA. Sa pagpalagad sa nga bombo anay sodto sa gyapon ko primo bombo Chama Blanco Hover 22 minutos na nakaligad sa takna sining nga launa. Check ko naman this time balita ni Bombo Sol Binya, 70 ka mga police personnel nga deploy sa palabuton nga Parao Regatta Festival 2024. Sol, sa report, please come in. Yes, Bombo Chama ga-deploy sang 70 ka mga police personnel sa bahin sang distrito sang Arevalo para iya masikyar ang kalinong kagkataway sa area sa nagahilapit na selebrasyon sang Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival 2024. Sa interview sang Bombo Radio kay Police Captain Marvin Larazio, ang hepe sang Arevalo Police Station, iyagin pa kigbahin diri kagin pahayag nga pagpasigurado o kung ginapasigurado nga mangin malinong kag matawhay ang selebrasyon sang Iloilo Guimaras Parao Regatta Festival 2024 sa among area. Kabulig diri ang puwersa sang Iloilo City Police Office kag Arevalo Police Station. Suno kay Police Captain Naranyo nga mag-augment sila sang 70 ka mga police personnel sa distrito sang Arevalo kag sa diin mas doble ini ang numero subong Bombo Samson kay Police Captain Naranyo kumpara iya sang mga nagliligad nga mga tinuig bangod man sa gina-expectar nga madamo nga mga tumalambong sa area. Dugang pa niya nga bali maumpisa ining pagbantay sa sining mga ginpang-augment ng kapulisan sa area humalin sa Marso 1 tubtob sa Marso 3 adlaw gid sang kapistahan.
Suno kay Police Captain Naranyo, nga wala man kuno sang dapat kabalakan, bangod na kahanda man ining mga katapos ng kapulisan para isikyar iya ang kalinong kagkatawhay sa area. Sa dugang bala nga pahayag aton pamatian si Police Captain Mabel Naranyo. Ang Iloilo City Police Office celebrar subong sang paraw regata kag ang Arevalo Police Station no secure sa amo ining aktibidades kag nag-request man kita sang augmentation sa ICPO para nga mag-augment kag mag-maintain sang kalinong sang aton aktibidades. With regards ma'am sa number, ma'am may pila kita kabilog kag san-o ni ang ilang start ka deployment? Yes, oo. Nag-request na kita sa ICPO sa number of personnel nga iga-augment diri. Probably mga almost 70 ang gina-request naton dito nga mag-augment sa personnel sa Arevalo Police Station nga magpatuman sa katawhayan sa aton nga paraw regata. Bali ma'am saan ni sila ma-start ma'am? Kamusta ma'am ang numero subong kumpara sang nagliligad? Yes, ang numero sang dapat idoble gid naton ang seguridad no sang aton nga festivities kag maga-start ini sila sa Friday pakadto sa D-Day kay tungod nga sa umpisa subong may mga side events which is ang Arevalo Police Station anay ang mag-secure. Nabatian diri ang kabahin sang payag ni Police Captain Maven Alaranyo ang hepe man sang Arevalo Police Station kag matandaan gani kapon Bambusam nga opisyal na nga ginbuksan ining selebrasyon sang Iloilo Paraw Regata ni Mr. John Lex Bayumbong ang chairman niya sang Iloilo Guimaras Paraw Regata Festival 2024. Balisan o giniganing ila sining highlight Bambusol? March 2 Bambusam. March 2 March 3, March 3. Domingo ng adlaw. Sini na nga Domingo, Sol? Yes, Bombo Cham. Okay. Alright. Sige. Thank you, Get. Ini si Bombo Marisol Viñas para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radyo, Bombo! Salamat kita, Bombo Marisol Viñas, sa imong sining follow-up report. Isa na naman ka festival nga hiwaton diri sa bahin sa syudad sa Iloilo inang Paraw Regata Festival. May nagakaigo na sining mga personnel nga i-deploy to from Iloilo City Police Office para nga mapasiguro man nga mangin malinong matawhay masinadyahon kag puno sang Ormadinuagon. Ay kabalo kamo ining Paraw Regata ni amo ni siya ang pag showcase man sa mga nagkalain sining paraw nga may mga murals kag nagkalain man sining mga activities. No? Hindi kita na madula ang food festival man no? Sa aton sino makabumbo pati mga bakang Arevalo District seafood sila diraga bugana na da. Mga nagkalain sini talaba, lukos, no? Mga ginakalangkagan sini nga mga native nga litson manok, no? Litson baboy. Tanan-tanan sa aton sino makabumbo kag nagkalain sini nga luto sang isda. Sinabawan man o kon sinugba. Puwerte gini ka kampiyon sini Banwa ang mga pagkaon nga ginapreparar man magluwas iya sa selebrasyon sa Paraw Regata 2024. So pwede man kita makadalikat dito kay stinta ka pulis tibot silingon nga secure ang lugar kag ang aton lang sini iyang paminsaron kung paano naton i-enjoy no kag paano naton mapabusog ang aton sini kaugalingon while celebrating sa sining Paraw Regata Festival 2024 by Sunday, March 3, 2024. 29 minutos sa nakaligad sa takna sining alaw na check roman this time si Bombo Gladwin Agustilo. Ining pagpahayag diri sang city government nga apektado sa El Nino phenomenon kag may mga ginahimo na sa karon iyang mga mitigating measures man agod nga bisan pa paano makano kita bato man sa El Nino phenomenon sa aton sini karon niya makabombo. Isa sinadira ang labing importante kit kiti ko magambag ka nga El Nino nagabangag sini aton sini iya nga mga talamnan. No?
ang aton sini nga mga kasubaan bangod sa limitado nga pagtupa sa nga ulan. Naganubo sini ang level. Isa sa labing importante sini kung El Nino phenomena naton sini nga ginaistoryahan, dapat may ara kita sa ginatawag sini iyang kinot sa paggamit sa tubig. Ano pag inang lihok ayan sa syudad Abe? Check ta si Bombo Gladwin Gustilo sa iya sini nga follow-up report. Glad sa report, please come in. Bobo Champ, ginaplastar na sang Iloilo City Government ang pila ka mga tingkang bilang preemptive measures man sa dako nga epekto no sang El Nino diri sa syudad sang Iloilo. Ini bangod mi tinabatyagan na gid diri sa syudad ang epekto sang El Nino. Sa interview sang Bombo Radio kay Engineer Neil Ravena, ang head sang Iloilo City General Services Office, iya diri gimpayag nga may mga ginadiho na sila kaangay sini tinaga-serve nga water source ang detention tank sa distrito sang La Paz dira no sa plaza kung sa diin yara sa 1,306 cubic meters ang volume sang tubig nga ginagamit para sa pagabunyag sa mga tanom sa mga plaza kag esplanades diri sa syudad sang Iloilo. Diri ang Central Philippine University man nag-provide man sang 11 tubtub 15 ka tankers sang tubig kada adlaw para gamiton man sa pagapamunyag sa mga tanom diri sa syudad sang Iloilo. Suno diri kay Engineer Ravena, nagpasalamat gid siya sa amo nga universidad sa paghatag sang libre nga tubig at ikadla-adlaw ini para sa mga tanom diri sa syudad. Nahibaluan Bobo Champ nga may 57 ka mga tanom nga royal palms diri sa syudad dati ilabi na sa Diversion Road nagkalaya diri bangod man sa tuman ka init kisaman sa epekto sang El Nino. Dugang pasang natungdan naga-coordinate man sila sa mga pribado nga institusyon para sa gray water o treated wastewater para sa pagbunyag sa mga tanom. May ginaobra man sila nga tikang man o kung pagtabon sang duta gamit ang organic material agud labi pa nga mapaayo ang soil nutrient condition kag malikawan gid ang madasig nga evaporation. Diri nagasurvey man ang titabon sa native trees ang mga paklang. Diri sa bahay naman sang GSO nagaumpisa man ang pagbunyag sa mga tanom alas 4 sa aga sang aga. Alas 4 ini kag alas 7 sang gabi bangod hindi tuman ang init kag manami ang absorption sang tubig diri. Ang ginrekomendar man sang natundan nga mahimo nga may rainwater harvesting system sa kada eskwelahan kag barangay man ilabi na sa mga coastal areas agud makabulig no sa water conservation. Lakip na sige na propose diri amo ang pagtukod man sang deep wells sa mga plaza mayara sa mga water retention fund system sa mga pila ka mga public plazas diri sa syudad sang Iloilo. Makabig ini nga long-term solution ang pagtanom man sang mangroves diri no sa syudad sang Iloilo. Dugang pa diri ni Engineer Ravena ng ila inventory kag inspection sa palibot sang syudad amo miara no sang 57 ka mga royal palms ang nagkalaya diri kag nakalamatay man. Sa karon nag-install na sa mga host diri sa mga plant box agud direkta nga maka-provide sang tubi sa mga tanom diri sa palibot sa syudad. Diri ginakampanya gid no sang city government ang rainwater harvesting di ang bulig man sang tubig ulan agud mapahagan-hagan ang epekto sang kakulang sang tubig sa panahon sa diri no kaangay sini sang El Nino Bobo Champ. Ginpayag man ni Engineer Ravena nga sa pagatuon nakita mas magalawig ang tag-ilinit diri samtang malipot diri ang tig-ululan man apang mas mabasbog naman ang pagtupa sang ulan. Yari bala pamatian naton diri ang pahayag ni Engineer Neil Ravena, ang head sang Iloilo City General Service Office sa tunay interview. Need git sang tubig, no? Additional nga tubig. So, ang atong diversion road is badly affected kay pavement siya, no? So, mainit, taas kaya temperature. During our urban heat inventory, nakita ginaton nga amo nang isa sa pinaka-mainit nga area. And ang Esplanade, medyo nubo-nubo siya based sa temperature nga inventory nato. So 57 na ka-royal palms ang ato na kita nga napatay. And we have discussed this with Shirley Sanders, no, with the help also of Ma'am Rosalie. Na-contact natin siya on how to
mitigate the measures no sa area. So may mga instructions and ongoing subong ang aton nga pagbutang sang hose which will direct the routes sang Royal Palm nga mag-receive sang tubig. So nag-install kita mga hose. And I would like also to emphasize and mention sang rainwater harvesting sa La Paz Plaza. Amo ni siya nagsalbar sa atong sang January. But however, as of the moment, naubos na ang atong stock sang tubig sa area. No? So, we engage na sa private institution like Central Philippine University. Nag-offer siya no, nga magkuha tubig dito sa CPU. And amo na subong inakuhaan ta. No? Good for us. 11 ka tankers per day ang inakuha natin sa ila. Nami ang source. No? Wala gid nagahubas. And with regards sa other facilities natin like Garden of Love, mando na po to sa akon nga team nga dapat kuha gid kami another source for Garden of Love. Si Sir Armand Dairet ang aton nga kaingin no, immediately nag-support kita sa iya kay balaan nato natututanan ang atong mga seedlings no sa kaingin nursery. So I hope this week matapos na kag makakuha na tong source ng tubig dito sa area para hindi na sila mag-outsource ang tubig no. So may team man kita no gin-assign sa Senro, under sa Senro. This is to monitor sa water extraction no. So they will report this week to the mayor kung anong nagkakatabo sa water extraction. Pero kay gusto hindi matabo na dapat nga may mga seawater intrusion no, sa aton mga deep wells. Kaya dapat ma-monitor tigid nga ang pag-extract sa tubig hindi magpapatama no. The reason why nga I have also instructed sa aton water tankers nga hindi nyo pag-ubuson din ang tubig. It might be there will be seawater intrusion no. This is irreversible if in case nga matabo ini. So amo na gina-instruct gid no sa aton nga mga water tankers nga dapat hindi gid pagpatamaan sa instruct ng tubig no. So far amo nang sa Senro, sa GSO nato nag-adjustment kita no sang as what Architect Reggie no nga mentioned nga gin-adjust naton ang time sa tao so that hindi sila matamaan no, street sweepers no. Last year si Mayor nag-provide sang hats no para hindi man matamaan tao no sa kainit sa Subo. So we adjusted as early as 4 AM nag-ubra na aton street sweepers, same with the tankers no, as early as 4 AM as what discussed with landscaper Shirley Sanders nga kung pwede early morning no ang pamunyag kag late in the afternoon. Actually instruction niya tani start 7 PM no ang pamunyag so that kuno nga ang hasta mag-aga gid ang basa sang lupa kay kung sa aga namon ibasa medyo tasig ang evaporation nagka-compete siya sa sa pag-absorb sang roots sang aton mga tanong. So ang instruction niya kung pwede 7 PM. And gin-share niya yung other cities the same. Makati and all cities sa Metro Manila the same daw. So they starting 7 PM for the Nabatian naton diri ang kabahin sa pagpahayag ni Engineer Neil Ravena, ang head diri no sang Iloilo City General Services Office. Tition diri no suno pa kay Engineer Ravena nga magbag-o na diri ang mindset man sang publiko ti kung paano magamit kag mag-conserve sang tubig. Ti patag diri ni Engineer Ravena nga kon may mga ginapondohan sang tubig ulan ti mga panimalay kag mga dalagko nga building ti makabulig ini sa panahon sang El Nino. Ilabi na may mga lugar sa syudad nga hindi malambot Balabobo Champ sang tubig gikan mismo sa Metro Pacific Iloilo Water Abomo Champ. Ti amo ni ami ara na sila ginahimo man nga mga tikang ti agud ti mahagan-hagan ang epekto sang El Nino diri sa syudad sang Iloilo Bobo Champ. All right. Now nagayum-yum lang kita kayang General Services Office may ginapaminsan na itong mga measures agud nga makapian-pian. Mabutang sila hose, kinion lang ang paggamit sang tubig
Ti ang water distributor naton diri sa syudad do way mangani iya bisan bagrong lang do way ko nakabati but sa aton sini nga pagpangusisa may ara sila gali. Temprano pag ini sila naghatag sang ila sini nga mga El Nino tips. Kung mga ano ina, ibasahon ko ni Dili Madugay, i-share ko ni sa aton sini mga kabombo, Boboglad. Amo gani Bobo Chap, ti nagpasalamat man diri bala si Engineer Aravena balas ti nagbulig man diri ang Central Philippine University ti nag-provide man bala Bobo Chap ti taga-adlaw 11 ka tankers ang ginatubi no kada adlaw ti para gabiton man diri sa syudad sang Iloilo ti libre man ini nga ginahatag no sang eskwelahan ti amo ni ang isa man ka proyekto bala sang eskwelahan ti amo ni ang water reservation no ti kaangay sini ti dako gid bala mabulig sini Bobo Champ punta ni ang mga panimalay kag mga private institution ang magahimo man sini ti agot ti sa palabuton or ti kung ma-experience nato ng El Nino ti makahagan-hagan ini Bobo Champ ti makadako gid ini nga bulig man sa tuman ka init no nga experience naton kag sa pag ano man ni Bobo Champ ti sa mga kangay sini sa pagbunyag sa mga tanom diri sa syudad ti hamakon mo Bobo Champ adlaw-adlaw ini bala nga ginahimo no sang syudad sang Iloilo sa pagbunyag sa mga tanom ti may na record na subong ti 57 ka mga royal palms no ang nakalamatay diri tugaman sang tuman ka init Bobo Champ ti diri ti ang sa area naman sang lapas ti naubos naman to ang tubig ang gin-provide ti ang volume sang tubig nga ginagamit man sa pagbunyag sa mga tanom ti amo ni ang nagabulig subong ti amo ni ang eskwelahan sang Central Philippine University tungod man ti naga-provide sila adlaw-adlaw man sang tubig Bobo Champ. All right. Ini si Bombo Glading Gustinglo para sa number 1 in most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio. Bombo! Salamat kid Bombo Gladwin Gustilo, no? So, amo na ang isa sa mga labing importante nga dapat naton himuon ang pag-preserve, ang pag-conserve sang tubig. Kay ang tubig need ini sang living organism. Hindi lang kay sang tawo. Pero mas labing importante tawo gini kay tawo sa aton sini mga kabombo sarang iya nga mabuhi nga wala nagakaon pero nagainom sang tubig. Pero ang tawo hindi mabuhi kung maubos ng tubig sa iya sini iyang lawas. Amo nang ginatawag sini nga dehydration sa aton sini mga kabombo. Tikon may mga nagakaigo man iyang mga preventive or mitigating measures ang General Services Office in terms iya sa pag preserve, conserve sang tubig. In-check man naton kung ang aton sini iyang water distribution company mayara man sang mga tips on how to conserve water. Timiara man sila nga ginpagwa sa aton sini nga mga kabombo kag ila pagani sini ginpayag nga El Nino tips. Water plants wisely sa aton sini nga mga kabombo. Ang pag-conserve sang water is very essential sa environment kuno kag sa tawag sa gani sa bulsa man sang mga konsumidor. Isa sini sa mga ginhatag nila nga tips diri banwa amo ang water saving shower technique. No? Nga kung maligo ikaw kuno banwa, i-consider mo ang pagpatay sang shower, no? Samtang nga ikaw ang nagapang shampoo kung nagapang habon. Kag ma-install ikaw kuno gina-consider, gina-recommend nga mag-install sang low flow shower head para nga ma-reduce pagid ang water consumption sa aton sini nga mga kabombo. Manami man nga El Nino tips ini. Ugaling kaysa pag-go through naton sa mga comments, daw damo iyang diskontentado kag disgustado. Katulad na gid lamang sang pahayag diri ang una nga comment Bombo Brenan. Save water.
Save water, my staff. How can we save water if we're facing water crisis like extremely low water pressure or even water outage? Maybe you have hidden intentions to drag the city down with that. Another comment. Ang irony pagid kay wala gani may nagagwa nga tubig sa gripo kunti hangin pero may monthly bill nga nagaabot. Hangin na subong baligya nyo how? Huya-huya man bi kamo taga Metro Park. Kaya mo lang ang bal nga, how can you conserve water kung why man sang water nga nagatubod? Maluoy ka. Oh. Paano kami save water kay doble gastos kami sa tubi, bayad kami sinyo bisan wala kamo gatubod plus bakal kami para nga may gamiton ti sabtabi. Oh. Sus Maria ka gusip po. No? Grabe, giging preparahan ko ni engineer ba? No? Sa mga big time lang ni Guro yan gagwa. Yeah bro, pwede naman yung pag-onsod to ah. Oh, dito mo tapos. O, kutuanahin na si Platal ko abe. Oh. Oh. Hambalya, may patips pa sila nga wala gani gatubo. Sakto na ang payag sa aton siniang sa mga konsumidor sa Metro Pacific Iloilo Waters. Oh? Isa na kami katuig nga gabil 224 gina-donate namon kay wala man gatubod ti hamakon mo sila banwa. No? Buhay pulos klase serbisyo. Conserve water sang kaungo nyo. Pila na kasi mana wala tubig diri sa Sinikway. Kanugon lang sang pulaw kag asa namon diri nga matubod tubig pero wala gid. Piste nga serbisyo inyo na. Daw halos na gani kami kapaligo kay sulog. Oh. Sus, may mga ihi. Kaya makon yung sinabanwa. Oh. Wala gani tubig paano pamamunyag tanom susman ah. Kaminson pa lang ang El Nino pero sobra na diya 1 week waay gatubod sa Lupisayna Sur Lapas. Pinulaw lang kami waay man pulos kay wala man kami may gakakuha nga tubig. Ang isa ka comment di ang inyo nga pagpatubod daw El Nino man. Ambot kung ano niyang ginahimo ka ari-ari natin kay naminsunar na di si Miyoro. Ambot ko ano niya ginahimo ka mayor sa Iloilo, kung hindi dayon kabayad may penalty pero kung wala gatubod okay lang. Wala tubig supply diri Don Francisco, Images del Pilar, Haro. Sa Barangay Veterans Village wala linya ka MPIW, MIWD. Oh. Tiyamakon mo sila banwa? Oh. Hamakon mo sina sa aton sini makabombo. Nagpagwa-guwa sang water saving tips ang Metro Pacific Iloilo Waters nga wala man yan sang tubig gani nga naga tubod sa ila sini nga mga linya. Why man kita nakabati isang ila sini nga mga preventive or mitigating measure or kung ano nga mga measure dira to counter sang El Nino, sang ginalauman nato niya nga tsimpo sang tigmarala. Ti karon banwa naga lain ang buot sang mga konsumidor sang Metro Pacific Iloilo Waters kay why sila yasang tubig diri? Ang iban gani nga nagahambal nga ti sa kay Mayor Triñas na nga bibi mga bay nga basi kon may sulusubra to si Mayor nga tubig gaan man kami. Kay ti si Mayor lang tuwawala may swimming pool. Oh. Nami yang kayaba dira yan ni Mayor ya sa iya sini nga swimming pool bastante to ya tubig mo. Oh. May goggles pa gani si Mayor nga ginasuksok ko. Oh, samtang nga naga-swimming. Sa iya sini nga swimming pool. Ti isa man ini sa mga nanotisara naton nga when it comes to Metro Pacific Iloilo Waters,
Duway kita sa may madumduman iya nga doktrin nga gina-apply si mayor sa ila. No? Waay isang Yudipato doktrin nga buyayaw niya bing mga taga Metro Pacific. Metro Pacific, mga Yudipato kamo. Oh. Ang mga pumuluyon diri sa syudad sa Iloilo, ang akon sini nga mga constituents nagaantos kay waay isang tubig. Lubago nila sini nga gripo, hangin ang nagagwa, hindi kay tubig. Papulawon nyo pa ditawo, pabantayon nyo pa, why man sa may matubod. Ano never kita nakabati sa kay mayor nga nangakig? Sa Metro Pacific, Iloilo Waters? As a matter of fact, sa aton sin Makabombo, madugay na nga problema diri sa syudad sa Iloilo. Ang serbisyo sa Metro Pacific, Iloilo Waters, sa aton sin nga mga kabombo. Sa nasiling ko na, why kita makabati? No? Nga, kung ano nga mga measure, no? Ang ila sinihimuon, preventive or whatsoever dira, intervention, so that, nga bisan may El Nino, apisar, nga ti, in reality, kulangon gidman kita sa supply sang tubig, pero may hangpon man kung taning pumuluyo kaglauman bala hilabi na sa mga konsumidor nga ti may tsansa pagali why man sila gali nagapabaya katulad naging lamang abisang mambal abi ang Metro Pacific Iloilo Waters ti kay ang amon siniiya subong iya nga contract with the bulk water supplier nagalabot lamang sa 20 million liters a day. Tihimuon amon nga 30 million liters a day. Para lamang iya banwa nga makapara namon ang demand sang tagsa ka household, opisina, public and private, ospital, eskwelahan, restaurants, establishment commercial, condo units, nga nagapamulak diri subong sa syudad sang Iloilo. Ti pero waay kita kabati isa nga muna ang ilalang siniya, madalas ang utok nila ang kung paano magtipid sang tubig nga magpaligo kag mamunyag tanom, iho di carbon. Sus Maria kagusip po. Kung sa mga in terms of service, no? Do kinanglan gid man siguro bumbudune no nga i-upgrade ang butangan sang lubngan sang microchip ang mga utok sang taga Metro Pacific Iloilo Waters. Subong man sang taga Metro Iloilo Water District dira mga nagapadalagan dira bla. Kinanglan naging manguro i-upgrade dira o kung paslakan sang mga microchip ang utok nyos na. Pero in terms gani sa aton sini nga mga kabombo, kung paano sila iya nga makapamintaha, for example, sige ang bayad sang bulan-bulan sa mga konsumidor, pero waay nagatubod ila sini iya nga gripo. That is one way iya banwa nga ginagantso mo, no? Ginagantso mong imo sini iya nga konsumidor kay bisan iya nga bisan iya waay gid kag lawlaw gid katama or failure gid ang imo sini nga grado in terms of service, pero sa gyapo nagabayad sila, hindi sila bayad utdan sa linya tikuti panggagantso na kung sa Tagalog pa. Pagpanunto ina, higos-higos lang ina sa hold up. Sa dira iya nga bahin kag kung paano pag iya nga makakwarta just like water tankering, do dira iya nagagata ang utok iya sa nga taga Metro Pacific Iloilo Waters and the Metro Iloilo Water District. Pero in terms iya manwa sa nga ila sini nga serbisyo nga pasangkaron nila abi kag makahambal sila iya nga maninguha kami mangita kami sang iban sini nga pamaagi total pila ka bilog drink bulk water supplier sa syudad sa Iloilo di bla sa pagkabalo ko, correct me if I'm wrong, dumay 2 or 3.
Kaya Flow Water Resources Iloilo Incorporated, gani sa aton sinima pinalangga, sini nga mga kabombo, kumadumduman nyo pa last time, sang naimbitaran bala? Oh? Ang mga anchors and personnel sa nga bombo nga magtambong sa Christmas party sa nga ang mga personnel man sa nga Flow Water Resources Iloilo Incorporated. Kaya siyempre, sister company, ginimbitar kita to. No? Ano gidya naton? Ginkwa gidya naton ang kay gayunan nga slantaw ang sitwasyon sang intake sang water sang intake dito iya sa planta sa aton sini nga mga kabombo. Kag dito nato nakita nga ang level iya sang tubig sa suba sa aton sini nga matag palamati, ang tama na ya kanubo ipaanggid mo sa bed sa intake. So, anong ginhimo sa flow water sa aton sinikaron niya nga mga kabumbo? Tinag-purchase sang mga submersible pump agod siniya nga isaksyon ang tubig pasulod dito sa intake sa aton sini nga mga kabumbo. Para nga sige ang pag-supply sa nga tubig sa aton sini nga matag palamati. May mga submersible pump dira may ara pagin iya sang while abot sa submersible pump inang mga tao makita nyo na mga kot-kot brigade na. May mechanical tawag sini. May mechanical power, may kot-kot power pagid. No? Manual labor. Pilala tawablaw, 5 na kabilog ang submersible pump diraw. Inang mga tubo niri sa kilid nga do medyo durod lagko sinabanwati. Iya through the ingenuity sang mga tao sa Flow Water Resources Iloilo Incorporated, pa-customize nga ginpahimo ina para iya nga mapadugangan pagid ang puwersa, no? Sang pagsuyop sang tubig dira nagikan sa Lao River. Kay ang intake gin-design ini iya banwa sa aton sinimatag palamati nga bangod lamang iya sa flow of gravity sa ba dira sang intake, but subong nga nagnubo iya ang level sang tubig suba sa aton sinima kabombo bangod sa El Nino phenomenon. Ti kinahanglan man iya nga magpangita, pautukan, paminsaran, so that nga hindi makompromise ang pag-supply sang potable water sa aton sinima kabombo. Tilang tawa ba lang kamalaw sa aton sinima tagpalamati sa sitwasyon? Have you ever heard sa Metro Pacific Iloilo Waters nga may mga effort sila nga ginahimo to address or to even prepare for the El Nino phenomenon sa aton sini nga mga kauturan? Basang intake lang tawa nyo bla kay mala na yaw makita ng simento. Ina tanan banwa inang mga tubo dira, mga PVC pipe na nga makita nyo na dira. No? Customize ina through the ingenuity sa liwat sa mga tao dira sa may flow water so that nga wala sang interruption ang process, no? Sa pag-provide or pag-supply sang potable water sa mga konsumidor iya sa Metro Pacific Iloilo Waters. Pero anong hambal nilaya? Ati, kay may El Nino ta. Hindi lang kamo anay mamunyag Ako'y may El Nino ta. Wisik-wisik nyo lang nanay inyo sini nga gawi, iliga ano na no? Kraya, no? Wisik-wisikin nyo lang na inyo na wongguya kung sa iligay nun. I-deklara lang dayon nga, wow, bago ligo ako. That is water conservation tip, no? Sabahin karon iya sa nga Metro Pacific Iloilo Waters. Sa aton sini karon iya nga mga kabombo. Pero amo gani sa nasiling ko, waay man kita nakabati sa kay Mayor Jerry Treñas nga nag-apply abisang another
JPT doctrine such as pangitaan ta sang solusyon why kita sang may basulon diri. In terms iya kung ang subject na ginasukot sang pumuluyo sa mga taxpayer, ang Metro Pacific Iloilo Waters. Nga ayhan man, nga daw kasubong iyang plangga-plangga kagado kasubong nga bibilab ni Mayor Jerry Treñas ang Metro Pacific Iloilo Waters nga daw hindi siya makasara nga bisan sa why lamang or call the attention sa Metro Pacific Iloilo Waters. Hindi ayhan kay bastante swimming pool yaya sang tubig. Tido okay lang na iya. Bastante iya tubig sa swimming pool ni Mayor pero mga pumuluyo diri sa syudad sa Iloilo. Dugay-dugay mapatay na sang kauhaw. My goodness. Kung ako ya, ma'am, uyayaw, ako ya, bumbobrinan. Mambala ko ya nga, Yudi, Pato. Untatan nyo na, kung nyo yung paguntaton, mga boy ko na digron. Sang dinagyang to yung lino. Huwag mo kundi sang ipanghaboy, may panghaboy ko digron ka maglaguba din, malayran pa ko. Iya, sa aton sino. Abi mayor pakita man sa mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo nga ginaakigan mo or ginatawag bisan hindi man akig, ginatawag mo lang atensyon sa mga taga Metro Pacific Iloilo Waters. Kay duway gid sila effort to address sang sining concern naton karon may kantanan iya sa El Nino phenomenon. Ang ila lang nga hagan lang kuno mamunyag tanom. Agad-agad lang mamunyang tanom kag magamit sang mga low pressured shower. Nga ang bilin ni Bo pa to sa swimming pool. Ang oras naton impunto 2:00 na. Diri sa pagpangalagad sa Bombuana Isaud to. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inis Bombot siya mablang cover gabilin sa imo. Sa manenay nga hapon may God bless us all. Para sa the number 1 most trusted radio network kinakanta ang Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo on The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utang kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for February 25 to March 2, 2024. Ang Marso 1 amo ang first Friday of March. Ginaagdang tanan ng mga devotees and non-devotees sang Sacred Heart of Jesus nga mag-attend sang first Friday Mass sa mga adlaw sa La Tolda magasugod alas 5:30 sa hapon. Pagkatapos ang first Friday Mass, the Rains Band is set to give you one fantastic musical entertainment sa sulod sang 2 ka oras sa Thank God It's Payday, kicking off at 6:30 p.m. Si Totong Villaruz kagang iya nga banda ang saliwat na talana nga maghatag sa inyo sang one great musical show sa Marso 2 Sabado, umpisa alas 6 sa gabi sa Concert at the Plaza. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahong nga Plazuela de Iloilo mugs kag iban pa ang igaparafol sa mga suki sang Plazuela de Iloilo. Sa Marso 3, Domingo, imbitadong tanan nga mangin kabahin sa Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang misa, ipangamuyo naton sa Ginoo nga ang season of Lent magaserbe nga pamaagi agud kita maghinulsol, magpati kag magpangabuhi sa pulong sang Dios. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2024. Pila ng imo edad,
May savings ka na bala? Ang iban sa ato nagakabudlayan magkinot o kung mag-save sang kwarta. Apang paano bala iniumpisahan? I-separate ang wants kag needs. Pamangkuton ang kaugalingon kung bala kinahanglanon gid ang imo nga baklon. Kung ginakulang ka na sang kwarta, hindi ini dapat pagastuhon sa butanga hindi man lang importante. Kung hindi ka gid makakinot, mas maayo nga buhinan mong imo expenses. Mag-set sang goal. Umpisahi ang pagpanumdum kung para sa diin o kung para sa ano ikaw nagakinot. Hindi lamang sa jeans o kung tugas ang katigulangon ang rason sang hair loss o kung pagkaunot sang buhok. Natukiban sang health expert sa South Korea nga ang hair loss ang tuga sang environmental factors. Sa bugos nga kalibutan, nagalabot sa 4.2 million ang nagakapatay bangod sa outdoor air pollution suno sa World Health Organization. Mas sobra 90% sang populasyon sa kalibutan ang nagaistar sa populated areas sa diin ang heart attacks, aggravated asthma, irregular heartbeat kag poorer lung function ang pila lamang sa epekto sang air pollution. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalan-an o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imo nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon homework. Molo Plaza ang central landmark sang Molo. Diri mo makita ang madamo nga mga iconic tourist spots sang syudad, lakip na ang Molo Church kag Molo Mansion. Ang nasamit nga distrito ang birthplace sang Pansit Molo. Kilala man ang Molo Church o ang St. Anne Parish Church bilang feminist church bangod sa duwa ka mga raya sang 16 ka mga female saints nga nakalinya sa tagsa kakilid sang altar. Sang tuig 1886, ginbisita ni Dr. Jose Rizal ang Molo Church bangod sa biblical painting sini kag nagserbe pa nga evacuation center sang World War II. Magpabilin nga safe kag healthy sa panahon sang El Nino. Magkinot sang tubig kagamiton ini sa insakto. Takluban ang mga gintipon nga tubig agud hindi pagpangitlugan sang lamok. Likawan ang pagbulad sa init o kung magamit sang sunblock kag magdala sang payong. Magsuksok sang komportable nga bayo. Kag mag-inom sang 8-12 ka baso sang tubig adlaw-adlaw agud malikawan ang heat stroke kag exhaustion. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Ang cabbage o repolyo masaming nga panakot sa aton mga linuto. Suno kay Vanessa Voltolina. Ang cabbage isa ka excellent source ng vitamin C nga importante para sa pag-maintain sang strong immune system. Ang glutamine isa ka amino acid sa cabbage, isa ka makusog nga anti-inflammatory agent nga nagabulig sa pagbuhin sang joint pain, arthritis kag allergies. Ang cabbage naga-contain sang vitamin K kag antioxidant nga anthocyanin nga naga-boost sang mental function kag concentration. Tanan kita mayara sang mabulig agud pakibatuan ang climate change. Magamit sang bag nga pwede magamit sang liwat-liwat agud mabuhinan ang plastic bag nga ginahaboy bangod ini nagatugas sang greenhouse gases. Ikaduha, hindi masumi magamit sang computer. Kung 4 ka oras lamang sa isa ka adlaw ang imo nga paggamit sang computer, makabuhing ka na sang carbon dioxide emission nga 83%. Ikatatlo, kung malapit man lang imo nga kaladuan, mas maayo nga maglakat o kung magsakay na lang sa bike. Magluwas sa makakinot ka na, mabuhinan pang polusyon nga nagatugas ang climate change. Magtipid sa paggamit sang kuryente, pinaagi sa mga masunod. Maggamit sa mga energy efficient nga bumbilya, kaangay sang compact fluorescent bulbs ukon LED lights, imbis nga incandescent bulbs. Patsyo ng mga suga nga wala ginagamit. Tingbon ang mga bayo sa pagpamlansya. Himuon ang pagpamlansya isa lamang kabes sa isa ka semana. Buksan ang inyo bintana agud makasunod ang preska nga hangin kag silak sang adlaw sa sulod sang balay agud malimitahan ang paggamit sang electric fan kag suga. Hindi malikawan nga ginapangita gid sang isa ka tawo ang foot massage. Magluwas nga manami ini sa pamatyagan. Mayara man ini sa maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Dr. Tyler Wheeler, primary care sports medicine physician, ang malipot nga foot massage ang makapahagan-hagan sang stress. Ang moderate pressure massage ang safe para sa mga kalabanan nga tawo ilabi na ang may mga kondisyon kaangay sang arthritis kag long-term pain. Mahimo man nga mag-seek sang professional massage therapist para sa imo nga relaxing foot massage. Kung ikaw isa ka chess lover, yaring pila ka brain benefit sa paghampang sini. Kag kung wala ka nagahampang sini, umpisahin na.
Sunod sa pagtuon ng paghampang sang chest makabulig likaw sa Alzheimer's disease. Bangod ang utok nagatrabaho kaangay sang muscle, nagakinahanglan ini sang exercise agud mangin healthy kag malikawan ang injury. Magluwas diri ang paghampang sang chest ang nagapa-improve man sang concentration, memory, creativity, kag problem-solving skills kag napamatud-an man nga nagapaalam. Madamo sa ato ang hindi katulog kung wala sang electric fan. Yaring pila sa hindi manaming epekto sa paggamit sa fan kada gabi. Congestion, ang naga-circulate ka hangin halin sa mga fans, ang makapadry sang baba, ilong kag tutunlan. Allergies, masami nga madala sa hangin ang mga yabok na naga-trigger sang allergies. Makatugas ang muscle cramp ang hangin nga naghalin sa mga electric fan. Ang mga kun kaisa, may eksperyensyahan ang masakit nga lawas kung magbugtaw. Importante man nga regular nga tinluan ang fan blades, agad masigurado nga hindi ini pagkiniran sang yabok. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Sunod kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins naga-provide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells naga-contain sang dako nga amount sang hemoglobin, ang protein nga naga-bind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Yari ang mga household level fire safety measures nga dapat tandaan agud makalikaw sa sunog sa balay. Hindi magbutang o kung magtipon sang flammable substance o kung chemical nga makatugas ang sunog sa kusina o kung sa sulod sang balay. Ipalayo man sa mga kabataan ang pospro kag lighters. Patya ang kalayo kag baga matapos ang pagluto sa kusina. Siguraduhon nga wala nagasungaw kag pirmi limpyuhan ang mga kerosene kag gas stoves. Tandaan, ang paglikaw sa sunog sa sulod sa balay, responsibilidad sang bilog nga pamilya. Padayon nga ginaeksperyensyahan sang Pilipinas ang El Nino phenomenon kag ginalauman nga magalawig pa ini. Gani, agod hindi kita tuman nga maapektuhan, kinahanglan ang mga masunod nga pamaagi. Magkinot sang tubig. Hindi pag-uyangan ang tubig kag sawayon ang mga kabataan nga nagahampang sang tubig. Kung hindi magkinot sang tubig, padayon nga maganubo o kung maubos ang tubig sa mga dam o kung suba. Una sini nga maapektuhan ang mga irigasyon sang talamnan. Magtipon sang tubig. Kung nagagamit ka sang shower sa pagpaligo, mas maayo nga ipaiway anang ini kag magamit lang sang kabo. Ini bangod mas madamo ang makonsumo nga tubig kung nagagamit sang shower. Dapat man nga magamit sang baso kung ikaw ang nagapanipilyo, bangod kun kaisa, ang iban nga tawo nagagamit na lang sang gripo, samtang sige-sige ang patubod sang tubig. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio! Bombo! Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon. Bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaang Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Hello, good afternoon sa inyo mga kabombo. Happy Monday sa inyo direkta na I hope. Wala ka mo ginaatake sang kinatawag nga Monday Blues. Ano man, ma-report ka mo sa office or may eskwela ka mo or hindi na lang. Anyway, I just hope you had a great weekend also. Good afternoon sa inyo. Welcome sa KLP. This is Tita Regine. Lunes na kita. Last week na ini para sa bulan sa Pebrero. It's the 26th of February. And hello, kumusta na ang aton nga love life? Kumusta man ang aton nga mga kasaysayan that you so desired nga mapadala man diri sa KLP? But so far, siling sang iban, wala pag-ikot tiyempo, Tita Regine. Ay, no. Wala tiyempo, hindi gid man na matigayon, so kinahanglan, pangitaan gid sa tiyempo. Anyway, this afternoon, we're back to give you more beautiful stories shared diri sa Kahapon Lamang program. I hope these stories that you would be hearing sa saming hapon would be enough
to also get you inspired and pumped up to really do that stories of yours now and share na diri sa kahapon lamang program. So if you're ready, paki-email na sa bombo_Iloilo@bomboradio.info, or you write that down and then you send that sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Good afternoon with a smile. Ari ng atong hambanon for you this beautiful Monday afternoon from Jose LG Fuentes. I would like to welcome you all with a song, LDR. This is KLP, this is Tita Regine. Good afternoon and welcome. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apan kalit na wala. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa pangano. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulatik storya, I love you and I miss you more. Mauy gibalik-balik, wa nay kan-anay, wala nay pahuwayay, wa nay uli ay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingaw nga akong ibating, diligid ka bayran o dolar. Bisagod sa ubiyong, ako gadang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingot. Kay di sa layo ikaw giyang na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta, sa ngalan sa gugma andamag, paabot hangtod nga mo balik ka, ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay di sa layo ikaw giyang na ning kamot, nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo, apan bisan layo ka, ikaw ra ang love nako. LDR, long distance relationship. To those nga who are having still a very strong relationship even though long distance, wow, congratulations. Padayon lang, no?
Let's go straight sa pagbasa ng ating mga stories. Brace yourselves. Wow, malinupad na naman ang paghigugma sa kahanginan. Here's the story of Mr. D. Dear Tita Regine. Mayong hapon, Tita Regine, kasi tanan nga katapos ang Bombo Radio kag KLP lovers sa matag palamuti sa mga letter senders man sa kahapon lamang program. Good afternoon, gid sa inyo tanan. Maayad-ayad nga hapon, pati sa mga hindi ko na-mention, kaupod na kamutanan nga ginatamyaw ko. Tita Reg, suguran ko na ang akong nga pagsaysay, parte ini sa akong love story. First, kuni tita nga sulat, first time, para makapasakop man sa KLP. So, bisan hindi ko nilinya tita ang magsulat, story, nag-try gid ako, kay do kanami man magpasakop love story. Kay balaan mo, in love kag inspired Sa sulod sa 37 katuig, first time ko nagsulat kag padala love letter tita. Kay kanami abi mamati sa program nga ini, lalo na kung inspired kag in love ka sa someone you love. Sa matuod tita, naganyat ako magsulat tungod man sa isa ka letter sender man sa KLP. Kag isa man sa mga rason ang programa mo para lalo ko nakilala ang someone I love tita. Ay, kilig ko tita ba? Bisan do laon-laon na gid-edad. Na-inspired kag na-encourage gid ko tita. Kanama gid mamati, lalo na pag ginabasa ang mga sulat. Mabatyagan mo gid pati feelings, emotions. Gatudok gid kag makapalingaw-lingaw pamati. Gamay nga background sa akong tita. Ako taga-Haniway, tawag lang kay Mr. D, 37 years old. And GSB ako tita, o kon no girlfriend since birth. Bisan hindi gwapo, tita, hindi melaw, ay saktuhan lang. Although nakatuon man crush-crush, kag luyag-luyag during high school, kag sang college, nakatuon man ko pangaluyag during my college days, tita. Ugaling, hindi ko man na-pursue, kag priority ko man makatapos eskwela, kag makabulig man sa ginikanan ko. Tita, during my 3rd and 4th year in college, sige subaybay ko sa pagpamati sa isa ka religious program sa TV, tita. Mas nagapangibabaw ang spiritual aspect sa akon, kag nagdesisyon ako nga mag-focus alagad sa Ginoo. After graduate sa college, year 2008, sang nagaedad ako 21. Hasta nga nangin member ako sa isa ka church, kag nangin church servant sa ulihi. Hasta subong, tita. Kabalo ka tita, when it comes sa Word of God, halos mahambal ko nga fulfilled gid ako tita. Tungod permi ko nabatian kag nabasahan man sa Bible. Pero may mga times gid ka isa, kabatsyag man tawag ng loneliness kag emptiness, lalo na gaisahanon. Kani last year tita, na-met ko ang isa ka babayi nga kaupod ko man sa church. Tawag lang kay Miss G. Same amon church affiliation, tita. Hasta nga nagkilalahay na kami nga duha, nahibaluan namo na amon similarities kag gusto sa isa kag isa. Pareho na nga na-fall in love. Subong, 9 months na ang amon nga relationship. Ka-pretty, abi kay Miss G, ka-sweet, maputi, maalam, may sense of humor, makapayuhumgid, kag makapautoy-utoy sa imo kadlaw. Tanda gid, abi mo lang. Nami siya maka-chat, maka-video calls, adlaw-adlaw tita, lalo na kung makaupod in person. Although malaka lang kami, gakita ay, pagka may mga important activities, kag events lang sa church, tita. Kanami abi sa iya magpanapton, tita, very neat and clean, modest, ano pa na inspired, kag nakilig ako sa iya. Ay, kilig ko, tita. Pero hindi man ako amo na kadali, tita, nga ma-in love, kag magkagusto. Basta-basta sa isa ka babae. Pihikan ko daan, joke. Abi ko gani, wala naging kahigayunan, makapangasawa pa. Kailain akong priority, tita. Makaalagad sa Ginoo sang tampad,
kag focus makaganap sa akong obligasyon sa church. Pero mayo man, nag-abot si Miss G sa kabuhi ko tita. Dako gid akon kang pagpasalamat. Nagumpisa kami connect ni Miss G tita paagi sa chat. So nag-open up about sa isa kag isa, hasta nga naghulugay kami sang buot, kag na fall in love gid ko sa iya. Although antes ko ginpalangga kay nag-open up about love sa iya tita, I prayed for her nga kuntani, hambal ko, Lord, bahala ka na sa akon gusto ko ni, no? Palanggaon. Or Lord, bahala ka na sa akon. Gusto ko ni palanggaon nga babae. Buligan mo lang ko kung paano. Gusto ko nga mangin happy siya. Kag hindi mahatagan lain buot. Gusto ko makaupod sa pagpangabuhi. Kagupod sa pag-alagad sa Ginoo sa ulihi. Sa laktod, nangin kami ni Miss G, tita Gilisensya ko man siya sa among church last year. Although sa start, ginadvisean kami nga hatagan namon enough time para makilala gid ang isa kag isa kag mapamatud-an gid man nga palangga namon ng isa kag isa. In short, we are in getting to know each other nga stage, tita. Ginsunod man namon sa kaluoy sang Ginoo ang advice ng church sa amon nga makilala pa ang isa kag isa kag wala man gadali that time, tita. Wala kami nag-unta tita connect nga duha, paagi sa chat, video calls, bisan hasta kaagahon. Hasta nga nagdugay man kami, kaluoy sang Ginoo tita. Hasta nga nakapulo pa ma-share man sa ilabalay, makilala man mga utod niya, kag mga parents niya. Ang amo na video calls ni Miss G tita gadangat na kon kaisa 2 to 3 a.m. Tita kay klase online na siya, kag ako man full hours, always man tita. Kay damo man ginaobra ka isa sa church about graphics kag video editing. Kaga-work online man ako tita para may pantustos man ko sa matag adlaw. Sa sini nga paagi, nag-amat-amat na hulog amon buot sa isa kag isa. Kagahalamot kay isa si Miss G mag-utot tita. Amo gini ang topic ta. Isa ni sa mga differences nga nakapakadlaw sa amon. Kay kung mag-amo na siya, balahaw, ay katunog-tunog ya. Kinahungod niya gid pabati. Ti ako niya, halos wala ka na iya mabatian. Hehehe. Siya ang sahi sa babae nga ka-sweet sa iya. Mapinalanggaon. Alampuan. Maalam. Bautanda gid. May sense of humor, kaglabaw sa tanan, nagaalagad sa Ginoo tita. Subong tita, kanami lang sa among relationship nga duha. Healthy, kag kasadya na. Siya akong permi, pain reliever, stress reliever, kag makapayuhom sa akong tita, kag makapakadlaw permi sa akon. Upod man kami kaisa na sa mga church activities. Malipayon kami nga nagaalagad sa Dios, kag nagapalanggaanay. Kanami gali tita, maghigugmaanay kung Diyos ang nagapatunga sa inyo relasyon. Kumbaga, pinagtagpo at tinadhana tita. Ay, wow sana all. So palihog lang basa sa mensahe ko para sa iya tita. Sa kaadlawan niya, kung mahingagaw, bawlain may ngagaw February 23 ang birthday ni Miss G. Anyway, sa pagpadayan. Palangga ako, Miss G, be, happy birthday and more wishes to come. 30 ka na, dugang lang edad, pero katahom gihapon sa imo. Isa ni kamalipayon nga adlaw para sa imo langga. Enjoy your birthday. Salamat sa Ginoo sa padayon nga paghalong kag pag-guide sa imo sa sulod sing isa ka tuig. Sa mga bugay kag maayo nga butang nga nabaton sa iya. Happy gid ko nga nakilala ta ka kag nakaupod man sa pag-alagad sa Ginoo. Padayon lang kita nga duha, kag kung kaluy-an, kag itugot sang Ginoo nga makaupod ta ka sa pagpangabuhi kag pag-alagad sa Ginoo, #kabuhi. You're valued and loved langga ko. Buligay lang ta nga duha para mas healthy lalo aton relationship. You're valued and loved palangga ko. You're more than enough. I prayed for you. Ikaw ang gusto ko pakaslan sa palaabuton kung kaluy-an. I love you so much, langga. Love, Mr. D. Kag tita, kindly read these lines from a song entitled Tayong Dalawa.
Okay. These lines of song entitled Tayong Dalawa. Nang ika'y dumating sa aking buhay, pag-ibig ng amay aking naramdaman. Ikaw ang naging kasagutan sa matagal ko ng pinagdarasal. Nang magtagpo ating mga mata, may saya sa pusong biglang nadama. Ngiting di mapigil dahil sa saya, naging kahilingan, sana'y ikaw na. Ngayon ay pagbubuklurin, tayong dalawa'y pag-iisahin. Ang pangako sa Diyos ating pagtibayin, habang buhay ang pag-ibig natin, tayo ay magsasama sa lungkot at saya. Magkaisang pusong dadalangin sa Ama. Naingat at gabayan niya, ikaw, ako, sa hirap man o ginhawa. Ang pangako sa Diyos ating pagtibayin, habang buhay ang pag-ibig natin, habang buhay kitang iibigin. Dili na lang kutob tita, sa sunod na lang iban nga kabahin, do hindi ugid na detailed ang iban sa sunod na lang. Kaluyan, kay ginhingagaw ko lang ni maipasa, kag marid kung tani sa birthday niya. Maraming niya salamat Tita Reg, God bless and more power ang tagpadala. Mr. D. Last week, if you can recall, mga ka-KLP lovers natin da, we read a letter from the birthday girl, Miss G, and she was just so thankful. She was just so full of gratitude. So, another year nga ginhatag sa iya, and all she did sa story niya ato was to just simply say thank you sa mga tao nga nangin kabahin sa iyang kabuhi, and mga tao pa nga mangin kabahin sa iyang life. And isa dito si Mr. D nga iyang pasalamatan for coming into her life and for giving her the love, the inspiration that she needs. Well, this is a response sa iya tong letter, and also a letter to convey his message sa iyang super palangga, baby gali, and then langga-langga. Aba ko kayo sa inyo malinupad gitong pagigugmaan na isa sining hapon sa ere. Well, anyway, ano to man, do namin ito yung linya, no? Gusto ko ikaw ang maging kasama sa habang buhay ba? Di dayo nagid ni Miss G at 30 daw madayo nagid ang mahabang dulang. But anyway, I know that you both love each other and you both value each other. And very good because God is between you. Ara isa center sa inyong relationship. So how can you go wrong? Hindi bala? Kabay, no? I-anoint, i-bless gid ni Lord ang inyong relationship, ang inyong love for each other. And kabay, diretso na gid ni sa altar. Sige, just update us diri sa KLP. Salamat gid sa imo, first time mo nga nagsulat diri, pushed, moved by your love for Miss G. Pasensya gid, wala gid kahingagaw sa day sang iyang birthday. But anyway, it's never too late nga mapalabot ang imong mensahe para sa babae nga imo ginapalangga. So just keep on loving each other. Thank you, Gid. Alas 2:32 ang atong oras. Padayon na nato ang pagdalo sa inyo sa mga matahong mga istorya diri sa KLP. Pagkatapos lang, Gid, sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Kaupod sa gihaponin. Sa pagbugtaw mo sa aga, cold baladayon nga tubig ang imo ginainom? Ay, dali lang. Wait a minute. Para sa ininit. Suno kay Dr. Deborah Weatherspoon, isa ka advanced practice nurse, mas maayo nga mag-inom sang alabaab nga tubig sa aga. Paathag ni Weatherspoon, iniya nagabulig sa lawas nga magpagwa sang toxins kag naga-improve sang imo blood circulation. Sa mga babayi, ang pag-inom sang alabaab nga tubig ay nagabulig man kung ikaw nagasuprer sang period cramps. Ang tambo o kung bamboo shoots manggaranon sa dietary fiber, low in calories kag power-packed sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang
comprehensive reviews in food science and food safety. Ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang antioxidant sa tambo ang essential man sa pagpabaskog sa sulod kag sagwa sang lawas. Suno naman sa pagpanalawsaw sang Journal of Ethnopharmacology, ang bamboo shoots mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o pain-killing properties. Masami bala nga nagabiring ang imutiil? Suno kay Dr. John Hubert Pua, isa ka orthopedic surgeon, masami nga mabatyagan ang cramps sa idalom nga parte sang lawas. Apang mas delikado kung masami mo ini mabatyagan sa ibabaw nga parte sang imo lawas, kaangay sang kamot, bangod posible ini nga palatandaan sang mas malala nga balatian, kaangay sang sakit sa tagipusoon, diabetes, kag hypothyroidism. Nagpanugyan ang doktor nga ang pinaka-epektibo nga solusyon sa cramps amo ang stretching exercise tubtub madula ang pagbiring. Nakahibalo ka bala nga ang color ang makaapekto sang imo nga modo? Santo sa pagtuon sang American Home Shield, mayara sang correlation ang color kag mood. Kaangay sang pula nga nagapataas ang blood pressure kag heart rate. Apang mas maayo ang duag nga pula kunyara ini sa kusina, bangod mas nagapagana ini sa pagkaon. Ang shades nga blue kag green ang ginaabiso sa mga psychologist nga nagakadapat yara sa sulod sang imo kwarto, bangod ini nagapakalma sa paminsaron sang tawo. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyuhan ang mga wala nagamit nga electrical outlets. Ihaboyo kung ipa-repair ang mga electrical items nga may samad nga cords. Hukson sa saksakan ng mga electrical appliances antes ini i-repair. Hindi paghuslo ng mga plug halin sa outlet nga ginabutong ang... Story is from Manang Doors ng 2nd District. Dear Tita Regine. Mayong hapon gid sa imo, kagsubong man sa tanang katapos ng Bombo Radyo, kag sa tanan nga nagapamati. Titang istorya nga ini, istorya ini sang utod ko, si Lid. 3rd year high school ini siya, sa maglisensya siya kay tatay kag nanay, nga mamana na siya. Habali tatay, 3rd year ka pa lang patapos ka anay sa pag-eskwela mo, bisan high school, kay 3rd year ka, 3rd year ka na, pero hindi gid siya. Kay naluoy man siya kuno kay tatay kag nanay. Mabuhin-buhinan man daw ang ila sa lagudon. Habal ni tatay, ginatingwaan ko man nga baka eskwela ka mo, kag mga libayon mo, kag subong man sa aton pagkaon, kag iba pa nga galastuhan. Si tatay Tita Regine, madamo ang iya manok kag kanding, nagsagod na lang siya sa makasapatan, sang manakaw ang mga karabaw, kag ginuli ang amon talamnan sang palay. Ibalik ko tita kay Lid ang istorya. Ang iya nobyo, amo si Rolly, isa ka panday. Balaan man ni tatay kag nanay, nga nobyo niya si Rolly. Di ko ni tatay, kung hindi ka gid mag-eskwela na, kunan mo si Rolly nga makadto sila diri sang iya mga ginikanan. Tiya mo to tita nagkadto ang iya mga ginikanan, kag ginistoryahan ang nahanungod sa ila kasal. Nangayo si tatay sang kawayan, bisan gamay lang, o kun bisan pila lang kabilog, kay i-repair sang balay, kay titita sadto ang balay gid ang ginapangayo kun mamalay. Pero kay tatay, bisan pila lang, kay madugang siya, kay ti masaka ang mga bisita sa balay, basi nga mabali ang mga salughaw, kay medyo gabok na, basi makabulasot sila. Naghuuman si Rolly, kag sumong man ang iyang mga ginikanan. Matapos sa pamalay, tita, diri na nagahingga si Rolly sa balay, pero wala man sila tita nagatulog sa isa lang ka kwarto. Ang amon balay, tita, duha lang ang kwarto. Kami sa kwarto, si tatay kag nanay sa salas, kag ang utod namon nga mga magagmay. Tungod si Rolly, diri na nagatulog, kung kisaman lang kami nagahululid sa isa ka kwarto. Upod ang amon mga iban nga utod. Si tatay kag nanay, didto sila sa isa ka kwarto. Kag si Rolly, hindi magtulog didto. Gusto niya, sa sala na lang siya matulog. Sa sala na lang Kung aga tita, nagalakat man siya dayon. Kaya nagapamanday mo, siling niya kay Lid, hulat-hulata lang anay ang kawayan, kay medyo gamay pa lang ang natipon niya.
Tiambal ni tatay, kung saan una lang, okay. Sabi niya kay tatay. Tiambal naman ni tatay, kung saan una lang, kung may kwarta ka na. Si tatay, nakabakal na sang bale, 30 kabilog nga kawayan. Pagligad sa isa ka bulan, nagbaligya siya sang kanding, ibakal sang kawayan. Nagligad tita ang pila ka adlaw. Wala na nagpauli si Rolly sa balay. Hambal sang utod ko, basi nga dito siya nagpauli sa ilabalay kay nanay niya. Hasta tita, mag-isa na kabulan, wala na ang utod ko kakita sa iya. Isa ka best tita, nagkadtong iya nanay diri sa balay. Wala man siya dito nakapauli sa ilabalay. Hambal sang iya nanay. Tiyambal sang utod ko, abi ko nagapauli siya dito sa imo, kay wala na nagapauli diri sa balay. Natingala man gani ako, abi ko diri sa inyo nagapauli. Tiyambal sang nanay niya, wala natingala gid ako nga wala gid siya nakapauli sa balay. Kung kisa, nagapauli siya sa balay, pero supong wala na gid. Sobra na isa ka bulan. Diri sa amon, mga sobra naman isa ka bulan. Tiyambal sa nanay niya, diin man ato siya man. Nagulat pa gid sila, pero wala gid. Nagkadto na lang ang nanay sa iya ginaubrahan. Didto na balaan sang nanay nila, nga may nobya gali siya didto. Nagatindera sa ila ginakanan nga karinderya. Kaghambal nila didto, nagupod sa nobya niya, nagpauli sa ila lugar. Nangakig ang iyang nanay, kay wala gid siya naghambal sa amon ba. Ti ano na lang ang ihambal sang iya, asiling niya, sang nanay niya, wala gid siya gambal sa akon ba, ano na lang ang ihambal sang iya palang asawon, hay. Sang tatay kag nanay sini, ti pagabot sa balay, ginsugiran niya ang utod ko. Hambal sang utod ko, wala na kita mahimo. Hindi, takon maglaga sa iya, bala na lang siya. So nagligad tita, ang binakaadlaw, hambal sang utod ko kay nanay, makadto siya kuno sa Manila, sa tita namon. Kay man, medyo may restaurant ang tita namon sa Manila. Tiyambal ni nanay, hindi ka lang anay maglakat, kay basi ba lang magsiling ang mga tawo nga nagabusong ka, kag diri na nagatulog ang lalaki, tita, no? Ti, wala naglakat ang utod ko. Sa baylo, nag-obra siya diri sa city, sa restaurant. Dugay siya sa pag-obra sa city, bag-o nagpa Manila. Dito sa Manila, sa tiya namon sa restaurant niya, nag-cashier siya sa mga restaurant sa tiya namon. Siguro, mga isa ka tuig kag tunga siya sa Manila, sang may nangaluyag sa iya. Nagnobyohanay sila. Natingala siya tita, nga nagadako ang iya tiyan, nga wala naman sila natabo sang iya nga nobyo. Kag pila na gani ka doktor ang iya nga nakadtuan, 4 na ka doctors, pero wala man findings ang mga doktor. Hindi man siya buntis, kag wala gani man siya natandog sang nobyo niya. Nagaselos na gani ang iya nobyo, basi kuno bala may iba pa siya nga nobyo. Tinagaaway-away sila gani sang iya nga nobyo. Tungod sigurado gid siya tita, nga wala siya nagabusong. May nobyo siya, pero wala man siya natandog sang iya nga nobyo. Tihambal gani isang tiya namon, ano nagabusong ka? Ipakasal ko kamo sang nobyo mo. Pero hambal niya tiya, wala ako yan nagabusong. Pero para masigurado sang tiya namon, iya inigin pa konsulta sa doktor. Hambal ni Lid, nagpa-doktor na ako. Bautita, siguro mga 3 gid ka mga doctors ang gidalaan sang tiya namon nga. Nga doktor, pero wala lang gihapon findings nga nagabusong siya. So ang ginimo niya, nagsulat siya kay nanay, nga nagadako ang iya tiyan. Tiyambal ni nanay, may nobyo ka dyan? Siling niya may ara, pero wala man paniya ako natandog. Wala ako nay nagabusong. Di sulat lang man ato tita sa una, kay wala pa ato cellphone. Sulat lang, kag telepono, or telegrama. Ang ginahimo naman ni nanay, nangita siya sa Ceruano, kag diri siya nakakita sa city sa Ceruano, na siling nila, maayo daw. So ato na sa balay sa Ceruano, hambal sa Ceruano, may litrato kuno siya bala,
kag diin man ina siya subong. Nagpauli si nanay kag nagkuha sa iyang litrato. Ginpakita ni nanay ang litrato ni Lynn. Tiyambal San Serrano, grabe na ang sakit niya. Kung mahimo, kuhaan ninyo dito sa Manila. Kay bulngon ko siya. Isa lang kasi mana ang plaso ko sa inyo. Kinahanglan, 7 lang kaadlaw. Magluwas sa 7 kaadlaw, hindi na ako makatandog kay grabe na. Pero kung kuhaon ninyo siya dito sa Manila, takawon lang ninyo siya. Kag hindi gid kamo magpahibalo sa tanan nga tawo dito para hindi sila makahibalo. Kag kung makuha na ninyo siya, hindi na kamo maghapit sa inyo balay, kundi idiretso na lang siya diri. So napauli dayon si nanay kag mag-istorya kay tatay, pero hambal ni tatay, din kita makuha sang kwarta. So insigida, hambal naman sa amon magulang. Sige lang, basi may mahulaman man ako. Kay tita maestra naman ang amon magulang nga utod. Nangita siya tita ti may nahulaman man siya. Pero hambal ni nanay, ikaw na lang kadto sa Manila para kuhaon siya. Ti ang magulang ko na lang ang makadto, pero hindi mo siya gani makatultol sang balay sang tiya namon. Kay wala pa man siya kaagi ka pa Manila. Ti base ko na magtalang siya, pun aton siya dito. Ay, may bata diri tita nga hinablos ng iya nga bana. Siguro mga 15 anyos pa lang, kag kaagi na siya kadto sa Manila. Pero tungod bata pa siya sadto, nagalipat-lipat siya kung anong ilang sakyan. E tita kun magtaksi pa sila, basi nga kulangon ang kwarta, kay mapauli pa sila. Ting ginahimo nila, dito lang anay sila sa tiyo, sang Iyabana, sa Makati. Bago sila nakaabot sa balay sang tiyo, kabana, sang akon magulang, kadamo man ang ilang nga napapangkutan. Ti, nakaabot din man sila dito, hindi man pwede sa balay sang tiya namon, kay kawaton lang gani nila ini. So, dito nilang sila nagtulog sa Makati. Okay, do something like the i-rescue nila. No? Basta, hindi na pagpahibaloon ang kung sino man, basta kuhaon na lang, kay idiretso sa balay sang Serrano. So, amo na ang instructions. Hibaloon naton what unfolds next diri gihapon sa pagpanumbalik naton para patapuson ang ini nga sulat ni Doors sa 2nd District. Para sa aton, magapanumbalik kita. You're still listening sa KLP, kaupo din yo, si Tita Regine. Magabalik kita pagkatapos lang gid sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Ang kasubo kag depresyon ang hindi pareho nga balatyagon. Ang depresyon ang hindi gulpiyada lang nga nagakatabo sa isa ka tawo. Masami man nga ginakabig sa mga tawo nga depressed ini bangod sa kasubo nga nagakabatyagan. Ang kasubo temporaryo lang nga nagakabatyagan sang tawo kag masami nagadugay sang pila lang ka adlaw. Samtang makabig naman nga nag-experience ikaw sang depresyon kung masobre na sa 3 ka bulan nga nagabatyag ikaw sang kasubo. Importante nga mahibaluan ang mga naga-trigger sa nga mga balatyagon, agud nga mahibaluan kung paano ini nga bulngon. Umpisa sang pandemya nangin mas conscious na ang mga tao sa personal hygiene bilang kabahina sang COVID-19 prevention. Apang magluwas sa COVID-19, madamo pa sang iban nga germs kag virus ang kinahanglan likawan agud hindi mag-angkon sang sakit. Yari mga proper hygiene practices nga dapat muhimuon agud malikawan ang nagkalailain nga sahay isang balatian. Insakto nga paghugas sang kamot, pagpaligo adlaw-adlaw, pagpabilin sang good oral hygiene, pagsunod sa cough and colds etiquette. Ang simple nga paghusay sang buhok ang may pila ka maayo nga benepisyo sa lawas. Sunod kay Arthi Ragurama, founder sang Dega Organics nga nagaproduce ng handmade bath. Agad-agad na ang sulat ni Rini Manang Door. So dapat kwaon tong iya nga utod sa Manila, hindi na pag-ilisensya bisan kay sin uman. Ito yung utod niya nga teacher. Amo to nagkatuto plus may bata. Na minsan bata is 15 anyos. Okay? Dalagita naman na, no? So padayon kita. So dito na sila nagtulog sa Makati. Pagkaaga, Tita Regine, sa kanto lang ang utod ko, kag ang bata lang ang nagkadto sa restaurant. Gintudluan lang sila didto, kundiin ang ini nga restaurant. Pag abot dito sang bata, tawgon ta lang kay Cor ang bata. Sa restaurant, nagahimo sila kay tiaga pa. Ginpaypay niya ini, kag kunan, nga mapuli na sila sa Iloilo, hambal ni Cor. Natingala siya. Hambal niya, si manang mo, dito nagahulat sa imo sa pihak nga kanto. Tiyambal sa utod ko, hambal niya,
hindi nakapamangkot, hindi ka na magpamangkot. Dali na, nagahulat si manang mo. Tihambal ni Lid, hulat lang kay malisensya pa ako kay auntie. Tihambal ni Cor, hindi ka na maglisensya kay nagadali na si manang mo. Naglakat na lang siya tita, pag-abot sa kanto, kundi nagahulat ang magulang namon. Hambal niya, hulata lang ninyo ako, kay malisensya lang ako. Tihambal sa magulang namon, hindi na, dali na, may taksi na. Dayon nasakay sila sa taksi, diretso sa balay sang tiyo, kabana, sang magulang namon. Nagkuha dayon sila sang tickets, ginkuhaan sila sang tiyo, sakay sila dayon sa sunod nga aga. Diretso sa balay sang Ceruano. Sang nakapahuway-huway na siya, gindapatan dayon sang Ceruano, o ginbulong dayon siya tita. Nagahulat gani si nanay kag tatay dito sa balay sang Ceruano. Sa wala man magdugay tita, gusto na niya magpupo. Pasensya lang, ha? So sa nagpupo siya tita, maitom nga kadamo gid, daw lao tita. Hasta mag-aga, sige-sige ang pagpupo niya, san daw lutak nga may dapog. Pasensya gid, may nagapangapida. So pagkaaga nagkupos ang iyatsan, kito na ubos gid. Hasta tita, nag-ayo na siya. Siguro, mga duha kasi managid sila dito. Baw tita, medyo mahal ang bayad, pero basta maayo lang. Sige man ang utang sang utod namon. So samantala tita, sa Manila, sige lang sulat sang tiya namon kung nakapauli bala si Lid diri sa balay, kay may nagkuha kuno diri sa iya nga bata. Sang mag-ayo na, amo pa kag balusan nila ang sulat sang tiya namon. Sang pag-ayo na niya, may pato nga itom nga nagsulod sa idalom sang balay namon. Ginabugaw ni tatay, mabato pa kay tatay. Sampokon nila niya si tatay. Sa ulihi, nadakop ni tatay. Ginlibot man ni tatay kung kay sino inipato nga itom, pero wala man sa tag-iya. Gindala ni tatay sa Ceruano, hambal sa Ceruano, ihawa, kagkanon. Tigin ihaw ni tatay, kagkanon. Kami mantanan, nagkaon Sa mag-ayo na si Lid, nagbalik na siya sa Manila. So sa sunod tita, ang story nila sa iya nobyo, tita ang igasaysay ko. Part 1 pa lang ini sa istorya sa utod ko. So diri ko na lang tapuson na malawig ko nga pagsaysay. Parte sa utod ko, pasensya lang tita. Sang sulat ko, may panas-panas, tibalaan mo naman tita, malam na si Manang. So maraming nga salamat sa pagbasa sa malamig kong sulat. Pasensya ka na. More power lang sa imo kag sa KLP. God bless. Salamat kid. Ang tagsulat. Manang Doors sa 2nd District. Pamayo lagi, no? Nahingagaw sa Ceruano. Ano ay hanto? Nga amuto, no? Wala sang medical findings. Pero sang pagpupo, amuto nga nagululuwa, tanan-tanan. Timayo lagi, naagapan siya, kag nagbalik sa normal ang iya nga tiyan. So, hindi na dako, kag nag-okay na ang tanan. So, may na-meet pagidgali siya, may nangin boyfriend siya, but anyway, sa second story na ina, no? Budlay, no? Hindi ka sigurado, biskan nga na pamalahian na, pero may mga sablag pa sa gihapon. At unless, no? Ngati, kasal na gid, kag sigurado na ka mo. Ngati, ikaw mo na gid para sa isa kag isa. Yung iba, no? Bisan nga kasal na gani, nagapatentar pa sa iban. So though, hindi gid kita sigurado. But nonetheless, nga you are firm in your commitment to each other and gina-offer nyo gid ang inyong nga relationship sa aton nga Ginoo. That's when makahambal kita, no? Nga every day as you love each other and as you pray for each other, dira gid
nga nag-work wonders si Lord. And paayuhon niya gid kamo kag ang inyo nga relationship. Sige, Nanay Doors, excited kami nga mahibaluan ano ang kasugpon sa sini nga sulat, sino ang nadayunan sang imo nga utod nga silid. And do you have any idea kung ano gali ito ya ang natabo nga ang nagdako, naghabok ang iya nga tiyan? Ano man may naghalit sa iya? Kag well, anyway, let's hope nga ti ma-mention mo manina may klaruhan, no? May kaklaro ang tanan-tanan. Sa liwat mo nga pag-share diri sa amon, Nanay Doors, sang Santa Barbara, Iloilo. Magapanumbalik kita. It is now 7 minutes before 3 o'clock in the afternoon. Magabalik ang KLP pagkatapos lang sa pila ka mga importante nga mga pahibalo. Nga ginadubilian ang iligal nga droga. Makamamatay. Ang nagagamit sang shabu posible mapatay tungod sa cardiac arrest o kung hindi gani tungod sa drug overdose. Makaguba sang lawas. Makadulot ini sang pagkaguba sang kidney o kung pag-angkon sang hepatitis. Posible man nga malatnan sang acquired immune deficiency syndrome o kung AIDS. Maglikaw sa iligal nga droga para sa matawhay kag malinong nga komunidad kag pamilya. Isa ka man bala sa mahilig magsuksok sang skinny jeans? Manami ini nga isuksok bagod nagahuro magi ng kanami sang legs ang isa katawo. Sunog kay Dr. Hilary Jones, Tena Brand Ambassador sa Texas, may dako man nga epekto sa lawas ng lalaki ang pagsuksok sang skinny jeans. Iyaring pila kamalain nga epekto sa pagsuksok sang skinny jeans. Makatugas ang permanenteng muscle damage. Mas maayo suno sa eksperto nga maggamit sang cotton fabrics. Agod mangin komportable kag magkalikaw sa hindi maayong epekto sa lawas sang skinny jeans. Paano bala mahibaluan ang isa ka impormasyon nga nagapatalang? O kun sala? Una, i-check gid ang source kung sa diin inihalin. Kung ang May pa man kita nga oras umpisahan ta ining sulat diri ni Nong Muning, Dearest Tita Regine. Maayong hapon sa imo, labi na gid sa mga classmates ko sa kahanginan nga wala ginagakataka sa pagsulat sa imo programa ang KLP. Ang title sa akong istorya, ang advocacy, parte ikaayong lawas, kag first aid, kung may matabo sa imo pamilya. Unahon ko ang parte sa paso, sang kalayo, o kung ininit nga tubig. Kay bisan 3rd degree, mag-aayo gid, basta hindi lang magsobra sa 3 ka minutos. So yari na ang akong pagsaysay. Ang una nga natabo sa akon. Samtang nagagisa ako sang isda, nabutangan ko na sa mantika ang kalaha. Wala pa gali ako makakihad sang ahos kag Bombay. Kag sige pa ang kihad ko, nakita ko nga dinakop na sang kalayo ang mantika. Dali-dali ko ginhakwat ang kalaha sa ibabaw sang dapog kay mataas ang amon dapog. Kag paghakwat ko, naulaan ako sa nagabukal nga mantika. Naulaan ang wala ko nga kamot. Maayo lang kay may tubig ang Caltex, no? So, ining bulutangan, litruhan sang una, ginasudlan sang asayte sa mga motor. Kag ginhuruman ko ang akon nga kamot sa tubig, kag wala na ako makabatsyag sang sakit. O galing, mga 2 ka minutos, amat-amat ini nga nagsakit, kag ginislan ko naman sang bag-o nga tubig. Kag sang ulihi, wala na ako sa nabatyagan nga sakit sang akon kamot. Kag ang ikaduha ko nga napaso, amo man gihapon ang akon kamot. Nagbakit ako sang takure nga nagabukal ang tubig, kag hana ako nga iula sa akon tasa nga may kafe, napalos gid ang kalaptan sang takure. Kag hindi sa tasa nagtupa ang ininit, kundi sa akon man gihapon kamot, kag naula. Naula ang tubig nga mainit, kag amo man gihapon ang ginhimo ko. Ginhuluman ko ang akon kamot sa mabugnaw nga tubig, kag sa wala lang madugay, wala na ako sa nabatyagan nga sakit sa akon nga kamot. Tita Regine, ang iban kung mapaso, ginabutangan sang langgaw, kung di gani kamatis, pero wala gid sang garantiya nga mag-aayo. Pero kung tubig, mapasarig ko gid na, kay naagihan ko na. Kagyari pagid ang ikatatlo ko nga eksperyensya sa paso o kung napaso. Isa sa 2 ka bes, nagaluto ako sang US Palt
ang espalto nga halin sa US, kaya US Spalt ang iyangalan. Kaya kung maghalog ang tubo, busina sa akong pampot, amuin na ang akong ginakapol sa puno sang tubo. Busina, agud nga hindi magsulod ang tubig sa pampot. Mga 2 ka kilo nga espalto ang akong ginluto, kaginsulod ko ini sa lata sang pintura, agud lutuon ini. Kaginluto ko ini sa amon nga dapog, nga kung magbukal na ini, iula ako na ina sa puno sang tubo, busina sang akong nga pampot. Pero Tita Reg, wala ako dayon matalapong pangdi, nga nag-awas na ang nasambit nga aspalto sa ginalutuan ko, kag dinakop gid sang kalayo ang ginalutuan ko. Kag dali ko ini ang ginhakwat, pero nabuhian ko tungod sobrang kainit. Kag bisan pa may hambil lang akong kamot, kag naulaan gid sa nagabukal, kag nagadabdab nga aspalto. Andwa ko katiil, halin sa tuhod, hasta sa may ibabaw sang dapadapa ko, nga nagadabdab ini. Oh my God. So dahil ko singgit sa akong nasawa, nga patyo ng kalayo sa ibabaw sang amon nga dapog, kay mataas ini, mga tagahawak ko ang dapog, maayo lang, kay semento. Hala. So ano naman ay hanang iyang ginhimo, tiil naman, nagabukal-bukal nga espalto. Grabe imo mga naagyan ng muning, no? We are not yet done sa story ni nung muning, but of course, dapat tomorrow aragid ka mo, ha? Para mahibaloan ninyo, kag mabalaan ninyo ano nga mga tips pagid ang iyang ihatag sa aton para do mga first aid siguro, no? Ang iyang ginambihin diri sa aton. Sige, baloon naton tomorrow. Nung muning, relax ka lang dira, ha? Balikan ko gid ang iyong mga sulat tomorrow. For the meantime, sa inyo naman yung mga istorya dira, mga kabombo, please send your stories, paki-email lang sa bombo_iloilo@bomboradio.info or isulat, ipadala sa kahapon lamang program DYFM, Bombo Radio, Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Balikay kita tomorrow, don't forget, and of course, bantayin na ang mga exciting ang mga dramas na gahulat na sa inyo actors ng KLP, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, and Dear Diary. Balikay kita, boss. Madaming salamat sa inyong tanan sa gihapon ni ninyo alagad si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.